zei si paoh ah a hramthawk in cun domh a hau i a tuai deuhnak tu in kaa khat veve hrawng tu in na chim ciami si ko na te khan Si ko te. Line hmun khat hmun dang ah khan cun um ko lai na te khan bia a van i peh deuhnak ding caah khan i zaangfahnak tein voikhat chim zongah khan zaangfahnak te khan van kan chim piak law zeitin dah Bible aa thawk ning a si le zei ruangah dah Bible uk 60 le uk ruk lawng hi mu tahchunhnak ah Roman Catholic lei hna nih khin cun a dang Apocrypha book ti bantuk lei tampi an vai neih tik khin cun khi bantuk tampipi an ṭialmi vialte hna a cheu hlawt i a cheu lak i uk 60 le uk ruk lawng kha zei ruangah dah Bible an ti timi kha a tawi deuhnak na chim cangmi si caah khan timi te kha. Si. Le si ko, Bible ai thawknak hi ka chim cia bantukin zeitindah Bible ai thawk timi cu a lehnak tawifel te cu minung sinah Pathian ai phuannak in a si ti kha si. Sertu Pathian hi minung sinah i phuang hlah sehlaw Bible hi kan nehnak ding lam a um lo. Hi Adam sual le tluk ni zongah a sin bakah Adam sin bakah Pathian a va kal i ai phuang. Khain nih a nau Abel a thah zongah Pathian a va kal bak i khuazei na nau Abel a um ti. Cun Seth tefa zong kha Pathian a sin an aa phuang ti kha dal li ah kan hmuh i dal ruknak ah kan hmuh ṭhanmi cu Noah chan ah minung an sual lio i Pathian nih hrem a timhnak ah khan miding a simi Noah sinah Pathian ai phuang bak ti kan hmuh i cucun Babel lung an rual i minung nih sunparnak langhter an timh lio ah Pathian cu an sinah aa lang bak i an holh zong Pathian i cu hnu a biapi ngaimi cu Genesis dal 12 ah khan Pathian cu Abraham sin ai phuang. Hi lio caan ah hin vawlei cungah ahohmanh nih Pathian an hngal ti lo. An hngalh lo lio Pathian cu ai phuang i cucun Abraham cu a kawh i a kawhnak kha a leh caah Pathian nih miphun a thim colh i khatikan Pathian kha a phuang lengmang. Cun Pathian miphun hna Egypt ah sal ah kum 400 an tan i Moses man nih a hruai i Rili Sen an tan hnu ah ramcar an um tlawmpal ah Sinai tlang ah Pathian nih nawlpek, nawlbia, phunglam vialte a pekmi kha Pathian nih Moses sinah na ṭial lai tiah a fial bak. Cucu Exodus tiah kan rak theihmi dal 30 le dal 4 caang 20 le caang sarihnak ka van rel ta lai i Jehovah nih Moses sinah hi bia hi ṭial hna kha Pathian nih minung sinah ai phuannak bia kha Pathian nih ṭial kha a fial colh. Cu Moses nih a ṭialmi cu saupi an rak nei. Cu hnu ah cun chan khat hnu chan khat ah Pathian kha ai phuang i ṭial a herh ti kha an van hmuh i an ṭial thluahmah cang. Cutin Biakam Hlun an ṭial. Cu hnu ah Biakam Thar zong kha Thiang Thlarau hmang in Pathian minung lungthin sungah ai phuang i an ṭial. Cucaah cun zeitindah Baibal hi ai rak thok, ngeih hram kan rak thok timi a lehnak cu Pathian ai phuannak bia kha minung nih a rak ṭial caah a si ti cu fel le fiang tein kan hmuh i a siah zei ruangah dah uk 60 le uk ruk theng timi biahalnak hi a lehnak cu Baibal lila ah kan hmuhmi cu Jesuh nih bia rak kam bantukin Thiang Thlarau kha Pentecost ni ah a ra. Cuticun vawlei cungah hin minung mit hmuh khawh in Khrihfabu tiah kan pale hna nih min an rak but church timi hi mu kawhhran a sining taktak sin kawhhran a si. I khakha a dir. Cu kawhhran cu a kal lengmang lio ah cawnpiaknak hmaan lo nih biatak tein a ralchanh tikah cu cawnpiaknak hmaan lo chung i zumtu a him khawh nakhnga a voikhatnak Jerusalem kawhhran Church Council kha an auh. Cuka ah biachahnak an rak tuahmi ah a biapi taktakmi biafang ka van rel ta lai i Lamkaltu dal 15 caang 20 le caang riatnak ah cun zeidah kan hmu tiah cun zeitintiah Thiang Thlarau le kannih nih kha biachahnak an rak tuahmi kha anmah minung lawng in biachahnak an rak tuah bak lo. Thiang Thlarau le kannih nih cucun Thiang Thlarau cu Pathian pakhat ah Mi pathum lakah pakhat a si caah cu nih cun zumtu lungthin kha a uk tikah kha Thiang Thlarau hmangin biachahnak an rak tuahmi a si. Cucaah Baibal uk 60 le uk ruk theng ziah a dang um lo maw ti men a dang tampi um ko. RCM zong nih an i chap len ko. Cun a ngaingai tiah cun thawngṭha bia pali kan neihmi hi RCM nih cun thawngṭha bia panga zong an neih lai. Zeicah Peter thawngṭha ti zong a rak um. Mu. Cun Paul nih Korin cakuat a ṭial i mi hi atu pahnih lawng kan nei. A sining taktak ahcun voi li a ṭial. Cucun Laodicea khua zongah khan Paul nih cakuat a ṭial. Khate hna kha zei ruangah dah an i tel lo kan ti si ahcun hi uk 60 le uk ruk siseh tiah biakhiahnak Thiang Thlarau nih a ukmi zumtu hna nih an rak neih lio ah aa rak thup cang, a lang ti lo. Kha zei ruangah Pathian nih hi vial hi ai za ti kha a rak ruah cang a si. Cucaah uk 66 lawng timi zong hi minung nih khua a khan i a ruah i a tuahmi ti lawng a si hrimhrim lo. Cu minung chungah Thiang Thlarau nih nawl a ngei i Thiang Thlarau hmangin thla an cam i hi vial hi siseh tiah hnatlaknak an rak tuahmi kha Thiang Thlarau cu Pathian pakhat ah mi pathum lakah pakhat a si bantukin Pathian hnatlaknak bak i uk 66 hi kan rak neimi si ti el awk a ṭha lo i lunghrin awk zong pakhat hmanh a um lo timi kan hmuhmi si. A lawm um tuk hringhran. I a kan zohtu mipi vialte hna zaangfah le ngaihthiam hal kan in duhmi hna cu tunai kha a voi voi hnih kha kan line a rawk i i atu zong hi thlacam kan buang mu law kan tluan tluang te khan ka dongh tiang in line rawk le dangdang um lo te khan kan tluan nak hnga i kan tluang cang lai ti zong cu kan zumh i i cun rak kan zoh peng rih u law cun comment na zongah khan hi biahalnak hi cu a biapi ko i ti nan ruahmi hna um ah khan cun van hal in cun a caan a rem ah khan cun siapa zong van hal khawh kan van zuam te lai i I atu hi kan van i thawkka hrawng te si i biahalnak tampi um rih i kan van hal thluahmah ko lai i i keimah kha bia tampi kha chim loin i sia cun a pathumnak bantukin van hal ṭhan ka duhmi cu atu Moses nih atu bek Bible i a hmasa lei Genesis, Exodus, Leviticus, Number timi cauk kha a van ṭial i asinate khan Deuteronomy 34 kong i amah a thihnak kong zong kha amah a ṭialmi timi chungah khan ruah a si. I le kha zawn ah khan teh zeitin thla si amah thihnak kong cu Deuteronomy 34 kong cu amah thihnak kong cu amah te cun maw aa ṭial hnga zeiti pungsan in dah ṭial a si hnga aho nih dah ṭial si hnga na van kan chim ruah kho hnga maw? Si a ṭha ngaingaimi biahalnak le biapi ngaimi si. Kei zong hi Laitlang a thawngṭha ka chimnak ah hin an ka hal tawnmi bia si i mah hi a biapi ngaimi si. Mah thihnak kong mah i ṭial cu vawleicung ah a phung kha a um hrimhrim lo ti cu thei dih a si ko. Cucaah cun hi Moses a thihnak Deuteronomy tiah kan rak theihmi nawlpek ṭhannak dal 30 le dal linak hi amah a thimi Moses nih a thihnak kong i ṭial phung a si lo caah aho nih dah ṭial timi biahalnak cu vawleicung ah Bible scholar tam bik nih an zumhmi kei zong nih Bible scholar ka si lo nain ka zumhmi cu Joshua kha a si. Zeicahtiah Joshua kha Moses nih a thih hlan ah leadership a sinak kha a cungah khan inn a pek timi kha Bible ah kan hmuh. Cucaah cun hruaitu Moses a thih le cangka a dirhmun ah hruaitu sinak a latu cu Joshua a si bantukin mah hi Joshua nih hin Moses thihnak kong hi a ṭial ti hi a dang si loin a thihnak kong lawnglawng Moses nih Joshua nih a ṭial ti hi zumhmi a si kei zong ka zumhmi a si. Kan i lawm tuk hringhran i ṭha tuk hringhran i Joshua nih i a ṭial ti kha si i kan i lawm tuk hringhran. I cuti si ahcun a dang ah van kal sih law cuti si ahcun Bible hi atu Pathian kong Pathian nih ṭial pi hna ti kha cu zumh le van van theih si bantukin khan I asinate khan Bible cauk uk 60 le uk ruk chungah uk hnih bak kha Pathian min bak kha aa tel lo, Pathian min le a konglam aa tel lomi cauk um kan ti lai cu. Cu hna cu Esther cauk le Solomon, Solomon hla cauk kha si i hi hi te zeitin thla na hmuh ning si i timi te kha na van kan share kho hnga maw? Aw si ngai hi hi a ṭha ngaingai mi si. A pakhatnak ah Esther cauk hi Pathian timi na um lo. Pathian min bak a um lo. Asinain Pathian khuakhannak le a lenhngannak in a khatmi cauk a si ṭhan. Cucu khuaruahhar ngaingai si. Amah Pathian min a um lo nain Pathian khuakhannak, Pathian lenhngannak in a khatmi cauk a si. Zeicahtiah a hramthawknak kan hmuh bantukin kha Persia siangpahrang ram za le ram 20 le ram sarih bak a uktu atu i Kawlram pawngte India zong ai tel kha. India hi Bible ai telnak cu mah hi Esther cauk telkhatnak bak an si. India ram tiang an rak uk. Mah kha ram za le ram 20 le ram sarih a uktu siangpahrang kha Persia Empire kha Daniel cauk kan zoh tikah Daniel dal li cang 20 le cang nganak te ka van rel ta lai mu Bible hi. Cungnung bik nih minung hna pennak ram ah hin nawl a ngei i a duhmi paoh a pek tawn ti kha na hngalh hlan tiang kha vawlei cung i pennak ram vialte hi Pathian nih a uk dih. Pathian nih a hngalh dih. Cucaah cun Esther cauk a rak chuahnak Persia Empire ah ram za le ram 20 a uktu pennak vialte zong Pathian kut tang ah a si. Van ruat u law, kha siangpahrang Ahasuerus an timi pa nih rawldanghnak a tuah lio ah an nu Vasti kha rak chuak seh a ti lio i a rak chuah duh lonak te hna kha minung lungkhon sawsawh si lo. Zeicah Pathian khua kha a phen ah khan Mirang nih behind the screen an ti bantukin kha thil phen ah khan Pathian a um. Zeicah siangpahrang nu Vasti a chuah lo ruangah pei salnu Esther cu siangpahrang aa can khawh ko cu. Rak chuak seh law zeitin aa can khawh lai? Kha zoh hmanh mu. Khuaruahhar taktak cu a phen ah khan Pathian khuakhan lairelnak a rak um. A min ai ṭial lo ruangah mu Pathian ai tel rua lo ti ding a si hrimhrim lo. Cun van ruat law kha kha ah khan kan hmuhmi thil pakhat cu Haman an timi nih i Judah mi vialte thah a tim. Kha lio caan i thil a cangmi hna kha siang a thah ding a timh dih cang. Asinain khakha an va siangpahrang nu Esther a rak zohkhenhtu pa nih khan a rak theih ziar tikah kha thil a rak can ning hna kha ruat law siangpahrang pa kha zan ah aa hngilh kho ti lo ti kha hna kha zeiruang ah aa hngilh khawh lo hngilh khawh lo sawsawh si lo kha kha Pathian nih a hngilhter khawh lomi zong si. Kha lio caan ah khan siangpahrang tuanbia ṭialnak cauk kha van zoh hnik u, van ka rel hnik u ti aa hngilh khawh lo caah van rel tikah siangpahrang thah an rak timh lio i Mordekai nih a rak theihmi kha a hmuh ai kha van ruat ma ruat hngilh khawh lo ruang a hmuhmi si. Kha tikah khan hi pa hi zei zeital a cungah thil an tuahpiak maw ti tuahpiak rih lo eh si ahcun kha an van tuahpiak zeidah an tuahpiak kha thah a timtu bak pa Haman kha a kawi siangpahrang pa nih hi pa hi khualipi chungah ka siangpahrang ka citmi la cung bak i cit seh law mi nih thangṭhat hna seh zeicah siangpahrang thah an timh ruangah a rak theitu pa a si ahohmanh nih kan thangṭhat rih lo kha ruat hmanh kha thil nih khan zeidah a chuahpi a donghnak ah cun Haman nih Mordekai thlainak dingah a sermi tong 50 a sangmi ah amah tu an thlai. Khakha Pathian min ai tel lo nain Pathian rianṭuannak si Pathian cu um bak. A ṭha tuk, ṭha tuk. Kha ruat hmanh u. Cucaah cun Esther cauk hi tlang ka van kom lai mu. Pathian min um lo ruangah Bible a tel chih ding a si lo. A si lo. Pathian khuakhannak le lairelnak in a khatmi cauk si. Ṭha tuk, ṭha tuk. Cucaah tel a rak phu taktak. Pathian Cun Solomon hla Solomon hla cu kong cu teh. Solomon hla kong hi si e. Laitlang ah hin khuaruahhar si ve mi cu kannih kan Baptist pi cu Laitlang cu Baptist tam cem i Baptist cheukhat nih cun liberal pawl nih cun Bible ah pe lapsong um ko cu an ti i civui hna ah manda chungah lapsong nan sak cu mu. Khuaruahhar ngai si. Le atu i study Bible ka tuahmi ah hin mah hi Solomon kong hi special bak in ka ṭial. A rak chuak lai an rel te lai. Zeicahtiah cun a zei khom hmanhsehlaw hi Solomon hla hna hi a sining taktak ahcun nungak tlangval thisai duhnak pe si ko cu tiah kan ruah sawh khawh men. A ngaingai tiah Pathian nih minung a rak ser lio ah pa le nu ah a ser. Zeiruangah i komh hna seh, i daw hna seh la ti ka duh i vawlei cungah nu van si ahcun fan nei la cu vawlei kar dih hna seh ti ka Pathian khuakhan si. Cucaah cun a ngaingai tiah Mai Solomon hla hi nungak tlangval i dawtnak memen a si lo. Nuva karlak ah i dawtnak si. Kha dawtnak ah khuazei in dah a rat? Sertu Pathian sinin a rami si. I daw ding bak in a kan duh. Amah belte dawtnak kha Solomon nih a ping in a hman. Kha Pathian pekmi dawtnak kha ping a hman. Zeicah? Solomon nih phung a buarnak hi Bible a fel ten pathum a lang. Pakhatnak ah miphun dang na ṭhi lai lo a timi kha a ṭhit bak. Siangpahrang nih rang tampi a nei lai lo ti. Rang tampi a neih. Siangpahrang nih sui le ngun a ngei lai lo ti. Sui le ngun tam tuk a neih. Cucaah Solomon nih hin Pathian nih fimnak a pekmi, dawtnak a pekmi kha phung loin a rak hman tikah ramdang mi biaknak dang nu kha a rak ṭhit. Cu ruangah cun a tawinak ka van chim lai mu. Atu study Bible in ṭha tein ka ṭialmi cu Solomon nih amah kut bakin a sakmi temple kha ramdang nu a dawt ruangah a duh ruangah lapsong hi lapsong a phuahtu le a satu Solomon nih hin ramdang nu a dawt ruangah a rauh hlan ah a temple pi cu vutcam ah aa cang dih. Kha. Ruat hmanh u law. Amah kut bangin a sakmi temple cu vutcam ah aa cang dih. Zeiruangah Pathian duh lomi a tuah. Ramdang nu a dawt hna, dawt kha a ṭhalo si lo. Phung ning in a hman lo. Le cu cu Bible hi cuka zong ah hrilhfiahnak ka tuahmi cu zeidah a si tiah Bible hi cauk dang he aa lawh lonak cu cauk dang cu mi kong kan ṭial tikah an ṭhatnak, an santlaihnak, an minthannak lawng kan ṭial. An ṭhatlonak le an mualphonak le ve kha kan thuh. Bible nih hin a thup bal lo khakha. Minung kong a ṭial ding an ṭhatnak lawng a ṭial lo. David na siangpahrang hna kha mu a sualnak bik zapi awk a sinak bik zong a thup lo. Cucaah hi Solomon hla Bible ai telnak zong hi zeidah a si? Solomon hi zeitluk in dah a rak palh? Zeitluk in dah Pathian hmai lam a tlau timi kan hngalh khawhnak caah ramdang nu a dawt i dawt lo ding a timi a dawt caah a rak dawt ruangah thil ṭhalo a chuahnak kha kan hngalh khawhnak hnga ding caah ṭialmi si. Cucaah cun rak tel chih awk aa tlak bak ko. Na chim duhmi cu Baibal ah hin nawl a ngaimi an nawlngaihnak kong i thluachuah an hmuhmi siseh, nawl an ngaih lonak kong le an nawl ngaih lo man an zunmi vialte an telh dih tein na van ti duhnak si ti. A thup bal hrimhrim lo. An ṭhatnak kong lawng a ṭial lo. An ṭhat lonak bik zapi awk tlak an sinak bik zong a thup bal lo. Cucu kan i zohchun awk tlak a ṭialmi si. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Kan i lawm tuk hringhran. I kan van peh chin ko lai i. A si ahcun tu cu tlangpi dang lei deuh ah kan van kal lai i a tlangpi ah kan van tar duhmi cu tutan kan biahalnak pali panga hrawng hi pali panga ti tikah tlangpi pakhat ah i a tlangpi ding hi cu Baibal aa palh kho maw? Bible aa palh maw ti si lai i kha chungah khan pali panga um te lai i Bible aa palh maw timi tlangtar ah hin a pakhatnak ah Jacob tefa hna Egypt ram i Joseph sinah te kha a tuanbia kha cu kan chim ti lai lo i kan theih viar ko i Egypt, Egypt ram ah Joseph sinah an va kal tikah khan Genesis 46 a hme 27 ah le Exodus a ngan pakhat a hme panga ahcun minung 70 an si a ti. I cun lamkaltu a ngan pasarih lamkaltu cu Biakam Thar ah a um i Luka Luk nih a ṭial lai tiah ruahmi si lamkaltu ngan pasarih a hme 14 ahcun minung 75 an si ti fawn. Oh. Hi zawn hi kan hrilhfiah kho hnga maw? A palh maw? Pakhat a hmaan ahcun pakhat kha hman lo dawh a si. Ziah Bible hi a palh si ko lo maw ti ka si lai i a ṭha hi biahalnak hi Laitlang ka kalnak ah an hal tawnmi pakhat si. Asinain Genesis le Exodus a ṭialmi 70 a timi kha a palh hrimhrim lo. Zeicah Kanaan ram in timhciammam tein Egypt ram ah a va kalmi kha 70 bak si. Cucaah an palh hrimhrim lo hi Bible hi. Asian lamkaltu dal hlei dal sarih cang hlei li i a ṭialtu a chimtu kha Christian martar hmasa bik Stephen si. Mah Stephen nih khan ziah 70 a ti ve lo i 75 ti ne ti si. A palh maw? Palh bak hlah. Stephen zong a dik bak. Zeicah Stephen nih cun Kanaan ram i Egypt ram i a va kal a va timh ciammam te a va pokmi lawng si loin kha hlan ah Kanaan ram in Egypt ram ah a rak kal hmasami timh ciammam si loin sal ah an rak zuarmi pa Joseph kha Egypt ram ah a rak um cang i nupi a nei i pahnih, fa pahnih a nei i pali, sinum an nei i panga. Amah ning cu ruat man mu. Tim ciammam te a pokmi cu 70. Tim ciammam si loin a rak pok hmasami Joseph nih chungkhar a rak dir i panga an rak um cang. Cucaah a pahnih tein a dik i Bible hi a palh hrimhrim lo. Kha zawn ah khan sia ka van in tan lai i Oh. atu Joseph kong na van chimmi ka cu van cohlan awk a ṭha ngai ko. A nupi a fale pahnih ti sinan a sin um nu hna van a sin um nu a si le pa si cu kan thei lo i sin um van tel a si tikah khan kha zawn te kha a laklawh deuh hnga maw? A sin um hna kha Bible nih an min a chim maw? Abraham nih fapa neih lo lio ah khan fa neih lo lio ah khan a nupi nih pei an sinum Hagar kha a pek i fa nei ko kha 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 an chungkhar tel si a si. Cucaah cun Bible nih a sianmi cu Judah miphun Pathian miphun chungah hin Jentail mi zong kha an ra i phungning tein an cohlan i cuarpar an tan i an thianter a si ahcun kha miphun ah khan telh chih an si. Cu ruangah cun Joseph innchungkhar ah sinum an rak telh chihmi kha Bible ning te a si. A palh. Cu sinum cu teh Bible ah a konglam a min hna a lang maw? Um lo, a konglam a min Bible nih a chim lo. Cucu Stephen nih fel le fiang tein a theih. Stephen tu nih fel le fiang tein a theihmi si. Cucaah a rak um ciami kha panga an si. Egypt, Canaan a rak pokmi 70 an si. A pahnih fon cu 75 an si. Cucaah a dik. A ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. Si, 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 si. A siseh, a si ahcun a dang ah kan van kal lai i Bible aa palh maw, Bible ah aa palhnak um maw timi tlangtar ṭhiam ah khan. A si ahcun Jesuh a pu min ti a pa lei i a pa pa kan ti lai cu a pa pa kha Matthai ngan pakhat hme 16 ah khan Jacob a ti. I Matthai ngan pakhat a hme 16 ah Jacob a ti i cun Luke a ngan pathum hme 23 ah Heli a ti ve ṭhan. Le Jesuh a chuahkehnak he biapi zeirung ti cun Abraham in i David in tikhin duhsah a pehzulh tete khan a rami si tik khan tahchunhnak ah an Jacob fa maw a si Heli fa ti nih khin David tefa a sinak hna kha va thlau a va tlau kho kan ti lai cu kha tikah khan biakam hlun le biakam thar hmanh si loin i Matthai le Luke bak kha biakam thar thawngṭha cauk a si ve mi bak an i danmi hi na van kan hrilhfiah ko hnga maw? Oh, si si mah hi hi hal tawnmi bia si. Kei zong an ka hal lengmang. Asinain fel tein theih dingmi cu Pathian nih Jesuh kong ṭialtu minung pali a kan pekmi lakah Matthai hi Judah mi bak a si i cun Matthai nih hin Jesuh kong a ṭial tikah hlanlio profet nih an rak chimmi Judah siangpahrang an Messiah bak a si ti Matthai nih aa tinh. Siangpahrang a sinak line kha ṭial a timh. Cu ruangah a rak chuahkehnak zong hi Matthai cu Judah mi si bantukin nu tangah a thlami pa lawnglawng line a lami si caah Matthai nih cun Jesuh kong a rak chuahnak ah Mary lei kha la duh bak loin Joseph pa lei kha a lak i khakha khin David in aa thawk i David fapa Solomon kha siangpahrang line kha a rak tuah cuahmah a rak tuah cuahmah tikah a donghnak ah Jacob kha Cucaah cun Bible ah khan a hrin ti bak si kha hrinnak in siangpahrang line Mirang nih royal family line an timi bak kha Matthai nih ti caah kha Jacob kha hrinmi a si ti kha Joseph kha Jacob hrinmi si ti. Asinain Luka kan timi nih cun anih Luka cu Jesuh kong ṭialtu pali lakah Jentail mi kan neih chun si. Luka nih hin nu le pa thleidannak a nei lo. Cun a biapi bik in Luka nih ruahmi cu Pathian khuakhannak hi minung pa thisen si loin nu pa tel loin nu ci bak a si timi kha Luka nih khan a lai kha van lak ve ciammam i amah kha sibawi si ca mu. Cu caah a van lak thluahmah tikah siangpahrang line kha a hlawt bak ve. Jesuh i siangpahrang lawng si lo. Mi fapa si sal dirhmun ah ra kha. Cucaah cun David fapa Solomon siangpahrang line kha thlah bakin kha Solomon nau Nathan siangpahrang a si ve lomi Nathan line kha a van zulh thluahmah tikah Mary vapa Joseph cu Heli fapa a ti. Hrin a ti lo. Kha. Matthai nih cun hrin a ti. Hrinnak in fa si. Asinain Luka nih cun hrin si lon fapa. Zeicah? Hrinnak cun Solomon line kha si. Siangpahrang line an i hrinnak, hrinthlaknak si. Solomon nau Nathan line kha cu hrinnak si ti lo. A tahchunhnak in ka van chim lai mu. Ka u fa kha mi nih na fapa an ti tikah ka u fapa cu ka fapa si ve ko. Zeicah? Ka unau pei si cu. Asin ka hrinmi si lo. Ka hrinmi si bak lo. Cucaah cun kha Jacob nih a hrinmi a si a timi kha mu Joseph Mary va kha Jacob hrin timi kha hrin bak a si. Asinain Luka nih Heli fapa a ti tikah hrin a si lo. I unau sinak in a ufa kha a nau fapa zong a si. A hrinmi si lo. Cucaah cun mah hi ai kalh hrimhrim lo i a palh zong a palh hrimhrim lo i mah thai nih cun siangpahrang line in a ra i Joseph ah a ti. Luka nih cun siangpahrang kha zeihmanh a rel lo. Jesuh cu siangpahrang a si lo, vawlei misual khamtu si dingah salbo in mi fapa in a rami a si i cucaah cun Nathan line kha van ti thluahmah tikah Heli fapa a ti. Heli hrin a ti lo. Ṭha tuk, ṭha tuk. Kan i lawm tuk hringhran i Bible a palhnak um maw timi ah pahnih na van lehmi cangah khan cun aa palh lonak kha fiang tein na van leh i kei hi aa palh bantukin khan bia ka van hal lai na te khan kha ruangah khan Bible aa palh tiah a zummi ka si tinak si lo i tu hi a ka van hal ding tu hi cu a buai thlak taktak mi si cang lai i hihi te siapa nih hin zeitin thla van kan leh lai timi hi van zoh ṭhan cio hna si law atu zong hi Facebook zong ah a kan zohmi nan van um pah nan van tam ngai 250 lengkai nan si nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu pathumnak ka van hal dingmi hi cu siapa zong nih hin i harh khawh si i cucaah cun van hngak van i hngah hlang ve cio hna si. Okay, ka van hal colh ko lai i pathumnak ahcun Abraham kha zumhnak thawngin maw maw zumhnak thawngin maw tuahnak thawngin dah thiamcoter a si timi si lai i Kha hlan ah khan kha hlan ah khan pakhat a tang lo maw? Na hrelhmi um rua tiah ka ruah. Judah Iskariot kong kha pathumnak sin ka thei. Oh, mah kha kha kan hal ka van hal hmasa kha ma ka ti. Eh si maw cun ma si a si ko poi lo. A poi lo. Si ko se mu a ruang cu a fawi deuhmi tete kha cu ka van chiah deuh i a van har deuhmi kha a lai kan van tan ka duh i. Oh, si. I Abraham kha zumhnak thawngin maw tuahnak thawngin dah thiamcoter a si? Rom 4:2 ahcun a zumhnak thawngin ti bak kha aa ṭial. Cun James James 2:21 ahcun a tuahnak thawngin a ti ve hoi. Lakha tikah khan a fiang fai tete in an ṭial veve mi ah khan Abraham kha a zumhnak thawngin thiamcoter a si ti lei si i James nih khan cun a tuahnak thawngin thiamcoter a si ti si ve. Hi zawn hi teh zeitindah na kan hrilhfiah lai? A pakhatnak i kan theih a herh ngaingaimi cu mai cakuat ṭialtu Jeim hi ho Jeim dah si? Bible Biakam Thar ah hin a tam Jeim hi pathum a bik tak in tampi an Jeim pathum. Kha lakah khan mah hi Jeim hi Jesuh lamkaltu Jeim kha si hrimhrim lo ti kha kan theih a hau. Aho Jeim dah si kan ti si ahcun Jesuh a hringtu nu Mary nih Joseph a vapa Joseph sinin a hrinmi Jeim si. Mah kan, kan theih paoh a si ahcun thil hi a ol. Le zeicahtiah cun Mathai sorry Luka dal sarih sorry ka palh ngaithiam mu Johan dal dal sarih kan rel a si ahcun a unau hmanh nih amah cu an zum lo timi kha si. Jesuh a rak zum lo tu cem hi a nau le an si cu. Zeicah anmah Judah biaknak a fek tein an um i cucaah hi Jeim Mary nih Joseph sinah a hrinmi fapa Jeim a tawinak in Jesuh nau hei ti ko si lo mu. Jesuh naupa si. Jesuh a rak zum bak lomi pa si. Cucaah Jesuh kum thum le cheu chung a rianṭuannak zong a rak zul bal lo. A bia zong a rak ngai duh bal lo. Anmah Judah biaknak ah Judah biaknak cu nawlbia tuahsernak tuahsernak a fek tein dirmi pa si zungzal. Le asinain Pentecost hnu ah mah hi Jeim hi a hrin ṭhan ve. Mah kha a hrin ṭhan ve. Asinain a hrin ṭhan hnu hmanh ah Judah biaknak a rak um cianak, a nun lio zong ah Jesuh a rak zumh lonak Judah biaknak khan a fek peng. A hrin ṭhan ko, asinain zumhnak le tuahsernak kha hitin a fonh, a fonh peng. Mah kha bak kha atu biahmaisa nan halmi ka lehnak ah ka chimmi Jerusalem i Church Council an kawhnak a chan kha zeidah a si ti ahcun Judaizer pawl ruangah a si. Judaizer timi hi Judaism an si lo. Judaism cu nang ten nawlbia tuahsernak si ko. Judaizer timi cu Khrihfa biaknak le Judah biaknak kha fonh i kalpi ai timmi si. Cucaah cun hi Jeim hi Judaizer a si. Cucaah cun a hrin ṭhan hnu hmanh ah a hrin ṭhan hlan i a rak zulh pengmi Judah biaknak tuahsernak timi ah khan a rak dir pengmi pa a si ti kha thei usih law a ṭha hnga. Cu pa nih ca a ṭial i tuahsernak in Abraham kha thiam a co tiah a ṭialmi hi a mawh lo mu. Ṭial ve ko seh. Asinain Bible a palh tinak ahcun pakhat hmanh a si fawn lo. Zeicah? Amah lila zong nih a ngaingai tiah atu i Bible cang na rak lakmi hi cang 20 le cang khatnak kha a si cu mu. A tang bak kha ka van rel hmanh lai. Mu. Cang 20 le cang thumnak kha zohhmanh hi. Zumhnak cu Abraham nih Pathian a zumh i cucu a dinnak ah ruahpiak a si tiah a timi Cathiang kha tling kha zohhmanh. James zong nih hin a hrampi cu a palh bak lo hi a lak ṭhiamṭhiam hi. A tanglei ah van hrilhfiah te. Aw, A lak bak ko hi a ṭial bak ko ka van rel ṭhan hmanh lai. Cuta cuticun zumhnak Abraham nih Pathian a zumh i cucu a dinnak ah ruahpiak a si. Bracket chung bak ah a ṭialmi a si. James zong nih a lak ko. Cucaah zumhnak thawngin thiamconak ti hi a tlolh hlei lo. Asinain amah kha Judaizer a si i Khrihfa biaknak le Judah biaknak kha hrawmh a tim pengmi pa a si tikah khan a taktak a simi a hrampi cu tlai hmanh sehlaw a behbawm ah khan tuahsernak kha biapi taktak ah a van langhter ṭhan i a mawh lo. Judaizer pe si cu. Cucaah Bible a palh ti si lo, a palh hrimhrim lo. Abraham cu tuahsernak si bak loin zumhnak thawngin Amah amah hmuh ning le ruah ning in a van ṭialmi si na ti duhnak ti. A nunnak a rak ummi kha rak ṭial. Cucu Pathian nih Judaizer si. piak ve ko. Oh, Judaizer a si. Asian a hrampi cu a thlah hlei lo. Zumhnak thawng tiam cu a thlah hlei lo. Asinain tuahsernak a biapit ning Judah biaknak kha aa hrawm chih caah kha kha van ṭial chih mi si. Sia ṭha tuk a ṭha tuk mah hi biahalnak hi hi khata khan a van fawi deuh ngai in a van leh khawh phun ah khan ka ruah i ziaruang te cun hi keimah theih ning ah khan cun aho theologian paoh vawleicung mifim mithiam tampi zong nih James hi an i buaipi ngaimi si tawn i a bik in zumhnak kong le thiamcoternak thiamcoternak kong ah hin mah Bible cacang kha si kei kei ka min zong hi James si ve i nate khan kei cu Jesuh zultu James kha si timi te kha van nolh ta ka duh asia cun a kan lawm tuk special bak in na van kan leh piak i a sung a ṭha tuk hringhran i a pa Thumnak tunai i na van chimmi kong biahalnak zong kha a vai lo a har ngai ding bak ah ka ruahmi si kei nih cun. I kha zong kha nang nih nangmah nih cun leh ding na van i ngaih tuk cang timi khi van ruah khawh si. Kha kan van hal lai i Judah Iskariot kha zeitindah a thih timi kha si. I zeruang ah tiah cun Bible hmun hnih ah khan phun hnih in a chim caah khan Matthai a ngan 27 a hme panganak ah khan cun aa awk mu keimah le mah i tha hri i awh phun voi lo kha a si ti. Cun lamkaltu tu ah khan cun lamkaltu a ngan pakhat a hme 18 ah khan cun a tlu. Khan a tlu i ti khan a thi ti phun khan a ti lungmit i tluk phun hna khi a lo. Ti phun kha si zeitin thla na van kan hrilhfiah ning si lai. A si ngai. Hi biahalnak hi Laitlang ah ka ton tawnmi biahalnak si. A biapi ngai ngaimi si. Cun Laitlang ah hin Bible cu a palh ko a timi pastor pakhat pa hna nih cun atu nan biahalmi hi tluk sawsawh tlu zong si lo i lo lo a cawk i a lo a va kal i chum hmui ah ai chuih sual i a ti ti tiang khan a van te khalam cu Bible a um ti lo i chum hmui chuih sual i tluk kha cu si lem lo i Bible nih mu a tlu ti. A zei khom sehlaw a biapi mi cu atu i kei zong cu hmasa deuh i kan i ton i biaruahnak ah ka chim cang ka Bible ka lehnak kong. Bible lettu lakah vawlei cungah hin a tling lo bik thim hna sa keimah ka si. Vawlei cung tahnak in mu. Ca ke calai ca tang li long si. Mirang holh zong slok in ka thiam lo su. India ram ah Bible siang ka kai i BT cu ka ong dih i subject 36 Mirang caan ka phit dih ka on dih caan a thiam dengmang hi ka lo nai ka thiam tuk lem lo i mu. Ka tling lo. Asinain zei ruangah dah Bible hi ka leh ti ahcun a herh ruang a si. Laimi nih hin Bible lehning phunkhat version mirang nen ti lehning a si ko le lehning pakhat lawng i tlaih peng hi a za ti lo ti kha si. Atu i na halmi zong hi a ngaingai ti ahcun Lai Bible thiang lawng aa tlaihmi caah cun hal a phu i mu hal ding bak zong si. Cun Bible le ai kalh bak ti ding zong si. Asinain Lai Bible lawng si loin atu ka lehmi Bible hna hi nang na nei maw ka thei lo i. Na nei maw? Ka lehmi Bible na nei lo ti. USA um maw ralkap in an kua maw? Oh, si kan rak kuat cang ko te. Oh, si na rak nei rih lo. Si khakha rel law hi biahalnak hi fawi tein a leh. Ai palh hrimhrim lo i a biatak tein ai dongkhangmi si. Zeicah Matthai nih khan a chim ning tein Judah Iskariot cu Jesuh a rawinak phaisa kha hmun thiang ah Jerusalem temple ah a va hlonh bak i cu hmun thiang bak cun a va kal i hrin ai awk te kha ai awk mu. Ai awk ahcun ai thlai ko cu. Khakha khua chungah si lai inn zong ah si lai lo ramlak bak si ko lai a tli thluahmah i a va awk ko cu. Kha hri ai awk i ai thlaimi bak kha atu lamkaltu cauk ah hin zeitindah a ṭial ti ahcun ka van rel lai mu. Ka lehmi Baibal bak hi ka van rel hmanh lai i a fian khawh ning cu. Hi pa nih hin a sual man in hmun pakhat a cawk i a bet taling in a tla, a paw a kuai i a ril vialte a chuak. Kha. A tlu a si lo, a tlak in pei a tlak cu. A tlak hmanh ah khan mu, ai awkmi cu kehlei kha tla hmasa ding a si nain Baibal nih a bet taling bakin a lulei bakin a tlai te. Mah hihi Bible lakah study Bible kan neih hmasat bikmi mah hi Dex Bible a hrilhfiahnak hna cun mu Dex an timi pa nih cun Life Food an timi pa nih cun khuachia nih khan Judah Iskariot kha van ah hi boruak ah hin a cawi ciammam i a beng talet bangin a thlak i tiin Bible relpiak a tel chi chu mu. Si ok si ok a ok timi kong te cu ai cu ai ok fam cu ai ok hi ai thlai i cu hnu ah cun atu i ka ka lehmi Bible ah khan cu ai ok nak hmu cun a tlak cu. Oh, a ok hnu i a tlak nak kong kha a tlak si. Lamkaltu nih khan a va chim kha si. Cu cu ca cu a tla. E. A ok a ok zong ah ok a tlak zong a tla ti nak ti. A tla. Ai ok hnu long long pe tlak khawh si cu. Tlak cu a sa sang i ummi kha le a ta a tla phung si cu mu. A tlu tlu si lo in. A a tla bak si. Mirang Bible zong ah falling headlong a ti bak ko mu. Cu ca cun a tlak bak in bit teling tlak sawsawh man si lo bit teling bak in hitin a tlami si ai awknak an si. Cucaah cun Matthai nih ai awk a timi kha Luka nih kan ti ko lai mu lamkal cu Luka ṭialmi si caah Luka nih ai awknak hmun bak khan a tla. A bah sawsawh si lo, a tlu sawsawh si lo, a ril sawsawh si lo, mu a tlak bak in a tlami si. Cucaah Bible lehning phun khat lawng neih hi a rak ṭhat lo nak mu. Kan lung a kan tuai duh Bible kha khoi a dang ah zeitin dah ṭial timi hi kan zoh bak a herh. Cucaah cun atu i ka lehmi New King James nih cun falling headlong a ti caah a lulei bak khin a tla. Tlu si loin tlu cu a dirmi asilole a kalmi asilole a tlimi kha an tlu ti. Tlu si lo a tlak bakin a tla i a tlak sawsawh man si loin lulei bakin a tla tinak a chimmi a si caah Bible hi ai kalh hrimhrim lo. Matthai le lamkaltu kha ai kalh si loin a zultu in ai zul. Matthai ai awk, lamkaltu ah a tla. Si si. A kha kal ning si. Ah, khuaruahhar in van kan leh le. Ye zeibazat kha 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 a van vei lo deuh a van fiang deuh tawn lo tikah khan a va tlak ko zongah khan hri awhnak in a tla ti kha lamkaltu ti kha a ṭial ve lo tik khan i awh hrimhrim kha a ṭheh ve a van talh ve lo caah khan siseh kan i lawm tuk hringhran. A si ahcun a dang biahalnak kan van lut lai i Baibal aa palh maw timi ahcun a van donghnak si lai i asinain tlangtar dang pawl kha cu um rih i ti. A si ahcun Baibal kong kha ka takhan si i biahalnak cu Baibal cauk cu zeiti set in dah an ṭial? I tunai James zong nih khan na van chim bantuk khan ti. Anmah duhnak deuh zong khan ṭial khawh dawh kha si dawh kha si. Le minung fimnak hrambunh in maw asiloah za aza Pathian aw theihnak in maw Thiang Thlarau nih mang hmang in maw thinlung i chimh hmang in maw asiloah minung fimnak van ti tikah minung nih an ton i anmah le pumpak i an hmuh le an khansami van fonhtonh i van ṭialmi phun maw si, zeiti set in khin thla an ṭial ah khin ṭial a si hnga ti khi an ṭial lio khan cun na um ve lo tik khan nangmah na hmuh ning le na ruah ning te kha na van kan ruah kho hnga maw? Oh, si e. Jesuh nih a nun lio ah a rak chimmi cu van i pa sin in thlahmi a si i a thlahtu pa sin lila a kirnak ding kong a rak chim lio ah hin lamkaltu an ngaihchia ngai. Cu lio ah Jesuh nih a ngaihchia lo ka kal hi nan ca ṭha ka kal lai i pei bawmtu Thiang Thlarau ka rak thlah lai cu. Cu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte aan cawnpiak hna lai i nan sin i ka chimmi bia vialte zong aan hngalhter hna lai. A ra lai dingmi thil tiangin aan chimh hna lai. Thiang Thlarau timi cu huaphap a si lo, mi a si, person a si. Cucaah Thiang Thlarau cu Jesuh biakam ning tein Pentecost ni a ra i zumtu hna chungah zumtu hna thlarau a phak tikah Jesuh nih a rak chim ning tein cu Thiang Thlarau nih a cawnpiak hna i a hruai hna i kum thum chungah Jesuh nih a chimmi bia vialte kha an van hngalh ṭhan. Cucaah cun Baibal an ṭialnak kong ah hin vawleicung thilri an hman ko mu. Anmah le an chan lio ah anmah le an chan lio ah zeilo hluang rop cung zong an rak ṭial ko. Papyrus an timi zong ah a hnu ah saphaw zong an ṭial ko. A hnu ah catlap bantuk zong an ṭial ko. Mu. Cun an ṭialnak cahang cati zong kha vawleicung thil lawng te si ko. Asinain kha caṭialtu hna khuaruahnak lungthin ah ṭial kho tiang i rian a ṭuantu cu Pathian Thiang Thlarau ṭhiam ṭhiam kha si. I asinain kha Pathian Thiang Thlarau nih khan minung khuaruahnak, minung lungthin kha a hloh cikcek cu si lo. Zeicah? A ngaingai ti kan khuaruahnak le kan lungthin zong hi Pathian sermi si. Pathian pekmi si. Sualnak nih a uk ruangah porhlawtnak ah kan hman khu sawsawh. Mu. Thil ṭhalo ruahnak ah kan hman sawsawh. A original taktak cu minung khuaruah tiang kha a van pek chinchin. Cu ruangah an ṭialmi a si i minung khuaruahnak lungthin ai tel bak lo ti ding cu si lo. Ai tel ko nain kha ai telmi minung khuaruahnak zong kha Thiang Thlarau nih fimnak a pek i khuaruahnak lungthin thiang a pekmi a si. Cu ai fonh in an ṭialmi bak si. Cucu Baibal zongah fiang tein a um i keimah ka pumpak bak zongin ka hmuh ning, ka ton ning bak si. Ka rak chim cang kha Baibal ka lehnak kong nan ka hal lio ah kei zong hi Biakam Thar cu ni 40 ah ka ṭial. Computer zong cu ka nei ko, computer hi ti ṭial zong ka duh lo. Ka kut bak i catlap i ṭial ka duh ka ti, ka ṭial ko. Kha ka ṭial lio i ka khuaruahnak vialte le ka lungthin zong kha mu. Kei cu a thar in ka ṭialmi zong si lo, mi ṭial ciami ka leh si ko. Kha ti khawhnak a ka petu zong a Thiang Thlarau si. Khakha thil umtuning cu a si i a hrampi taktak cu Thiang Thlarau Pathian rianṭuannak si. Cu Pathian rianṭuannak cu a nih a hmanmi cu minung kan khuaruahnak kan lungthin kha si. Aa fonmi a si ti kha kei cu ka Ṭha tuk, ṭha tuk. Ṭha tuk hringhran. Kan i lawm tuk. A kan zohtu zong minung 300 leng kaipi in si cang i kan i lawm tuk hringhran. I mah kong he pehtlaih khan mah Baibal ah palh le palh lo kong chung ah khan ka biahalnak ahcun kan van hal timhmi cu si lo nate khan zei kan ti lai. Mipi lei in van halmi zong van si cun keimah zong nih khan a van biapi pah ko ti phun i ka van ruah deuhmi pakhat ka van thanh ta lai i pakhat va si lai pahnih. I Judah Iscariot kha ti si. I Judah Iscariot kha Jesuh nih a thimmi si ko nain a nu pawchung in chuak lo sehlaw a ṭha deuh hnga a ti. A khamhnak a tlau maw si hnga? Ti si a van haltu i hrang do hmung ti si. Facebook hmung hrang do. Si ngai. Oh, ṭha tuk. Judah Iscariot hi van ah kai lai maw timi kalnak paoh an ka hal. Kai lai lo tiah fiang tein ka leh. Pastor cheukhat nih van kai dingah a rak chimmi zong an rak um ve kan Laitlang ah. Zeicah a biafang an lakmi cu a sualnak aa ngaihchih ti si ka si. Ngaihchih paoh cu thil ṭha le an rak ruat i. Asinain Judah Iscariot kha a sualnak aa ngaihchihmi kha Paul nih Korin cakuat i a ṭialmi cu vawlei lei ngaihchihnak nih cun thihnak a phakter a ti. Judah Iskariot ngaihchihnak kha van lei ngaihchihnak si lo, vawlei lei ngaihchihnak thihnak a phaktertu si i. Cun Judah Iskariot hi van ah si loin hell ah a kal bak ti hi Bible ah tehte pathum a um. Cu van ah kai bak. Asinain a khamhnak a tlau maw tiah bia nan hal si ahcun kha pa kha khamh a rak si hrim hrim lo. Khamh a rak si lo. Tlau ding zong um lo te. Tlau ding a um hrimhrim lo. Zeicah Jesuh nih pei a lamkaltu na ke rak ṭawl lio ah Peter kha ni ka lu tiang in ka ṭawl a herh lo ai kholhmi cu an ke lawng i ṭawl a hau. Nan dihlak in nan thiang pakhat bel kha. Jesuh bia bak si. Pakhat bel 12 lakah khan 11 bak an thiang i pakhat cu rak thiang lo. Cucaah Judah Iskariot kha Jesuh a rak zulh ka in a rak hrin ṭhan hrimhrim lo. Khamh a rak co hrimhrim lo. Tlau ding a rak um lo. Tlau cia si i a tlau cia si bantuk tein hell ah lan ko in a tlau a si ko. A khamhnak a tlau a si hrimhrim lo. Khamh a si hrimhrim lo ti ka fiang. Ṭha tuk, ṭha tuk. An i lawm tuk. Judah Iscariot kong ah khan kan van pial deuh tami kha si i Facebook i bia haltu Pu Hrang Do Mung cung zong ah khan kan i lawm i siapa a van kan leh piaktu cung zong kan i lawm. Sia cun kan van pehzulh lai i atu tlangtar cu Bible a palh maw timi lei kha si a palh lo timi nih khan a phi kha a chuah cang i atu cu Biakam Thar lei kong kha kan van lut deuh lai i ti Biakam Thar pinah khan amah Jesuh le Biakam Thar an i pehtlaih ning le mah lei kong deuh kha biapi deuh khan kan van ruah hna lai i biahalnak pakhatnak ahcun Zeiruang ah dah Jesuh nih hin vulei a rak nun lio ah khat ti ahohmanh theih lo ding phun in hin aa thuh tawn kan ti lai maw? Hi bantuk mi theih lo ding i um kha aa tinhmi khi a lo ngai tawn. Tahchunhnak ah Matthai 8:29 chungah Peter nih nangmah cu Messiah na si a ti. Le Jesuh nih cun hi kong hi ahohmanh va chim hna hlah ti phun khan mi va chimh lo ding khan a ti. I ti bantuk cun Mark a ngan pakhat a hme 43 zongah mizeng pa a damternak kong ah khan na dammi hi hohmanh va chim hna hlah, hi kong a tlung hi a cangmi thil hi hohmanh va chim hna hlah, tarin va ṭial hlah, tarin va chim hlah ti phun kha a ti. Jesuh nih zeiruang ah dah mi langh lonak i i thuh phunphai hi aa timh pengmi a rak si hnga timi te kha kan kan ruah kho hnga maw? A si ngai. Nan biahalnak hi ṭha tein ka rak rel i ca nan rak ṭialmi hi cukai ka hmuhmi cu a sinak a thuh tawn hnga ti si. Zeiruang dah Jesuh nih a sinak a thuh tawn hnga ti kha biahalnak a tlaitu tawh tlaitu cu sinak thuh timi a si. Cucu tawi tein ka leh duhmi cu Jesuh nih a sinak a thup bal lo. Kan Pathian hi ai thupmi Pathian a si bal lo i a sinak a phuang zungzalmi Pathian a si. Jesuh zong hi kum thum le a cheu chung Palestine ram tung le vang a ṭol ah a sinak a thup bal lo i a phuan ko. A herh caan te ah Pathian a sinak a ṭhawnnak zong a langhter, mizaw zong a damter, khuachia zong a ṭhawl, rili tilet thlichia zong kha a daihter. Cun Peter nih a sinak diktak a phuan zong kha mu a ka si lo a ti hrimhrim lo mu. A sinak a thup bal lo. Asinain nan biahal hi rem a herh ngaingai tiah ka ruahmi cu Jesuh nih a sinak thup loin a sinak a phuanmi tu kha phuang chin lo dingin a thlauh hna. Zei ruang ah dah thlauh hna? A chan cu a ral hna an tam tuk i Jesuh ral kha. A caan a tlin hlan ah an thah sual lai kha. Mu. A caan timi cu zei? Jesuh cu vailamtahnak thing cung bak ah thi ding i khaukhihmi si. Vailamtahnak si loin, vailamtahnak phan loin an thah sual lai kha Jesuh nih a phang ve ngaingai. Zeicah a ral khan Judah mi biaknak hruaitu a ral pawl khan an theih ko i zeitluk nan tam mu. Kha a ral pawl nih khan lung in cheh an timh zungzal i Jesuh cu mipi lakah ai zuk a ti lengmang ko lai. Cucan Jesuh nih va phuang hlah a timi kha a sining taktak ahcun a ral pawl hna nih tuan ah an theih si ahcun ka caan tlin hlan a caan tlin hlan ah a nunnak kha an chiat chuah kho i si. Cucaah cun a sinak a thup lo, a sinak a phuanmi kha va phuang chin lo dingin a thuh. Zei ruangah a ral an tam tuk caah a caan tlin hlan ah ral kut in a thih sual lai kha phan a um caah Pathian biakam a tlolh sualnak hnga lo ding caah a timi si. Na ṭha tuk, ṭha tuk. I si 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 mah te khan cun a van fiang ngai lungthin zong kha tha van dam ngai. Si. Kan i lawm tuk hringhran i siseh kha sia cun biahalnak hi zeimawzat a tang ngai rih le ṭha ṭha a tang rih tikah khan kan van len thluahmah ko lai. A si ahcun tu cu a van linsa deuh ngaimi cheuhra cheukhat kong si lai i zei ruangah cun biakam hlun ah khan a biafang ning te nan pek lai a nawlbia ning te khan aa ṭial dih sinate khan biakam thar ah khan khati ning te khan i ṭial phunphai kha um ti lo ahohmanh zong nih khan nolh phunphai zong kha um ti lo an theihthiam ko lai ti nolh phunphai zong kha um ti lo tik khin hihi zei zei zeitin dah a si zeitin thla zei ruangah dah biakam thar ah um ti lo pek ding maw si pek lo ding maw si zeitin dah na hmuh ve ning si? Oh, ṭha ngaingai hi a ṭhami biahalnak si. Ka kalnak zong ka hal pah ko. Cun Pathian nih a ka zaangfai nikum ah Australia ka rak kal i hmun pakhat ah thawngṭha ka chimmi zeidang kong chim bak loin peknak kong ka chim. Cuka zong ah cheuhra cheukhat kong kha ṭha tein a sining ding ka chim i zeicahtiah cun kan Laitlang ah hin mithi kan pa U Hrang Nawl nih rak dirhmi ti ko si lo mu. Dachat hna nih hin fakpin cheuhrat cheukhat pek hi an ralchan i an doh i phung hlun pe si ko cu kannih phung thar ah pe kan um cu ti an ti. Cucaah Thlantlang ah hin an hruaitu hna he nazi pahnih dengmang kan rak i suai mai. Cheuhra cheukhat pek lo ding nawlbia si nan ti ko lo maw ka ti na ti e ti kha ca ka ṭial lai maw ka ti notebook bak ah ka ṭial i ka ṭial ning a hmaan maw ka ti hmaan ti. Hi zeica cauk ṭial zong kha ka rak timh ca si. Hi ṭha tein ka ṭial i cuka zong an sinah ka chimmi cu nawlbia a si ca nan ti. Cheuhra cheukhat pek hi nawlbia a si lo. Ti nan theih peng hau ka ti. Zeicah nawlbia cu Sinai tlang ah pei Pathian nih Moses a pek ko cu. Sinai tlang hlian hlan vialte kha nan thei maw? Egypt ram i kum 4 sal an tan kha te. Kha hlan kha te. Egypt sal an tan hlan i Kanaan ram an rak um lio kha te nan thei maw? Kha ruat hmanh u. Cucaah Genesis dal 14 bak ah pei Bible ah cheuhra cheukhat kan hmuh kha. Nawlbia a chuah hlan kum 500 ah cheuhra cheukhat pek a rak um cang. Zeicah? Abraham pei a ral va tuk a rak kir lei ah Melchizedek nih a rak don tikah Abraham nih khan cheuhra cheukhat a pek a ti kha. Nawlbia pakhat man chuak rih lo. Cucun Abraham fapa Jacob nih bia ai kam i cheuhra cheukhat kan pek bak lai a rak ti ṭhan. Nawlbia chuak rih nemmam lo. Cucaah cun cheuhra cheukhat pek hi nawlbia a si lo. Biakam hlun nawlbia a si hrimhrim lo. Nawlbia a chuah hlan bak Abraham zumhnak i kan pa taksa in Israel mi hna an pa kannih Bible ning tein Abraham cu zumhnak kan pa si. Zumhnak kan pa nih cheuhra cheukhat kha nawlbia chuah hlan bak a rak pek cang. Kha. Asinain na biahalmi cu atu ah ka van phan lai i na biahalmi asi biakam thar a ziah a lang ne lo tiah cheukhat tampi nin ziah biakam thar a lang lai lo. Bible ah biakam thar ah fel le fiang tein Jesuh nih a rak chim. Ka van rel ta lai mu, aa rel bak in Bible hi rel bak a ṭha. Cheuhra cheukhat cu Biakam Thar ah hitin a um. Nannih nawlbia cawnpiaktu le Farasi depde hna, ngaihchia nan va si dah! Zeitintiah Putin an hamhhuai le aithing tiangin cheuhra cheukhat nan pek. A biapi deuhmi nawlbia dinnak, zaangfahnak le zumhnak te hna nan thlahdorh. Hi hna hi pei nan tuah deuh awk a si cu. A dang zong kha thlahdorh hlei loin kha. Jesuh nih hin cheuhra cheukhat hi a fehter bak. Zeicah? A dang zong thlahdorh hlei lo a timi kha cheuhra cheukhat a cung i pek kha si. Cucaah cun Jesuh nih cheuhra cheukhat pek hi a fehter bak. Thlahdorh bak hlah u. Asinain cheuhra cheukhat lawng si loin zaangfahnak, dawtnak, zawnruahnak kha i ngaihchih u. Kha kha nan thlahdorh i cheuhra cheukhat ah nan i za. A si awk a si lo. A biapi deuhmi kha i tlaih u law hi cheuhra cheukhat pek zong hi thlahdorh bak hlah u. Jesuh nih a fehtermi si. Zeicah? Cheuhra cheukhat pek cu nawlbia a si lo caah Jesuh zong nih a fehter. Cucaah zei ruang dah atu ah Khrihfa nih cheuhra cheukhat kan pek? Nawlbia kan zulh ruangah a si lo. Zumhnak hi kan pa Abraham keneh kan zulhmi a si. Nawlbia chuah hlan ti a si. Cu hnuah Jesuh bak nih a rak fehtermi a si caah nihin ni ah hin zumtu Khrihfa hna nih cheuhra cheukhat hi kan pe pengmi a si. Thlahdorh bak lo ding i Jesuh nawl pek a si. A ṭha tuk hringhran a, a ṭha tuk hringhran a. Keimah pumpak thazaang ka van ngah ngaimi cu Biakam Hlun nawlbia a si ruang si lo khan zumhnak i aa pehtlaihmi thil Abraham te Jacob te nih an rak tuahmi thil si caah khan Jesuh lei zong nih a van ṭhohkhampimi ruangah khan kan pek ding si. A ṭhohkhannak a chan cu nawlbia chuah hlan i zumhnak kan pa nih a rak tuahmi kha a si caah khan a si. Si si mah lei zawn kha thazaang ka ngah ngai ve a kan i lawm tuk hringhran timi kha van langhter ta ka duh i siseh siseh mipi zong an i lawm ngai lai ti kha ka van zum i mipi comment tete zong ah siapa bialehmi cu a ṭha tuk a fiang tuk ti pawl kha a van tam ngai i mipi comment tete a van kan petu cung zong ah kan i lawm timi kha ka van langhter ta duh. Minung 400 deng 397 paruk hna an van phan i punghma kan zohtu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Ka van peh ṭhan lai i biahalnak le atu pathumnak hi cu capo biatak zong lo pah dawh si. Na khan kan van i hal ko lai siapa rem na ti dan khan van kan leh te lai i pianthar ahcun thih hnu van kai a si i kan timi hi a hmaanmi biafang a si maw? Timi pianthar ahcun van kainak taktak a si maw? Hi timi kha maw? Cun na duh ah khan cun pianthar timi biafang zong khan a van kan hrilhfiah te lai i cun hi hi zaruang ti cun Johan a ngan pathum a hme pathum in le panga ah khan a ṭialmi cu hrin ṭhan ahcun khi vancung khua kai ti lei si lo khan Pathian pennak hmuh le Pathian pennak luh ti lei khan a van ti tikah khan le Pathian pennak asiloah vancung pennak luh timi cu zeidah a chim duhmi si? Cun Pathian pennak, vancung pennak, vancung khua timi hna he zeitin thla an i dan ning le an i khah ning si timi te na van kan hrilhfiah kho hnga maw? Oh, si. Ka lawm ngaingai. Cauk 40 renglo ka ṭialmi lakah hin Johan dal thum hi ka rak ṭial chih. Johan dal thum timi cauk hi ka ṭial. Laimi nih kan palh ngaimi atu zong hin na biahalnak a pianthar tiin na rak ṭial i kan Laimi nih biafang si caah khan Laimi nih biafang kan nei hrin ṭhan kan ti ko i pianthar timi hi a ngaingai ti ahcun mu Laitlang i pian hrin ṭhan duh lo pawl liberal pawl nih an duh lo tuk ruang i Mizo holh an hmanmi si. Duh lo biafang khi si. Kan Lai phung cu bia. Biafang te. Oh, huat zoh duh zoh an ti bantukin huat zoh in an zohnak biafang si. Pianthar timi cu duh lo tuk ruangah an hmanmi biafang a sin a poi lo. Lai holh ah kan nei ko hrin ṭhan si. Mu hrin thar hrin ṭhan ti Bible ah fiang tein Lai holh ah kan nei. Zeikhom sehlaw Johan dal thum ah Jesuh nih Nicodemus sinah ahohmanh a hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak a hmu lai lo ti. Tawi le fel tein chim ahcun Atu kan umnak vawlei cung khuaceu hmu ding ah hin zeidah a herh cem tiah bia nangmah lila kha in hal ning law zeitin dah na ka leh hnga? Vawlei khuaceu hmu ding ah zeidah a herh cem number pakhatnak ah? Mit au. Khuazei in dah mit cu au khawh lai? Chuah. Kha. A nu paw chungah a um lio ah cun a nu nih a hrin hlan paoh ah cun mit a nei ko, thaw zong a chuah ko nain vawlei khuaceu a hmu kho lo. Mit au zong ah Cucaah cucaah cun mu kan pipu bia cu khuaceu hmuh ti si. Cucu zei? Nu nih a hrinmi paoh nih vawlei khuaceu an hmuh. Taksa vawlei khuaceu hmu dingin nu nih a hrin a herh. Cu bantukin thlarau lei khuaceu hmu ding ahcun thlarau lei hrinmi lawnglawng nih a hmuh. Rat hmanh a bia Jesuh bia a rak menmen lo cu. Ka nolh lai mu. Vawlei khuaceu hmu dingah nu nih a hrin si kha number one a si bantukin thlarau lei khuaceu hmu dingah thlarau in hrinmi si. Cucaah a hmu lai lo a timi ka si. Cucu Nikodemu nih taksa hrin ah a ruah hoi. Tar a simi cu zeitindah hrin ṭhan si khawh lai a van ti tikah Jesuh nih ee ka chimmi hi a theithiam lo hi teh tiah a ruah. Zeicah Nikodemu cu Farasi zong a si, Bible cawnpiaktu sa i ci zong a si, Sanhedrin minung 70 lak pakhat zong a si. Nikodemu hi Jerusalem khua amah van a kai lo ahcun hodah kai hlei lan timi pa a si. Asinain thlarau lei bia cu a rak thei ve lo. Jesuh chimmi hrin ṭhan a taksa a ruah. Cucaah Jesuh nih a van hrilhfiah ṭhan i a hrilhfiahnak hi kan Lai Baibal a saupi in a ṭial. Zeicah Lai Baibal thiang cu a sullam in lehmi meaning translation a si. Asinain atu ka lehmi cun a biafang bang in ka leh i zeitin dah a si? Taksa in hrin cu taksa a si. Thlarau in hrin cu thlarau a si. Na hrin ṭhan lai ka timi na khuaruah hlah. A sullam in kan chim ai si cun Nikodemu taksa in na nu nih an hrin cang. Kei ka chimmi cu taksa si lo, thlarau in hrin a hau. Thlarau hrin nih thlarau khuaceu a hmuh pakhat. Thlarau in hrinmi lawnglawng hi thlarau vawlei ah a lut lai. Zeicah hi vawlei ah minung member pakhat si dingin taksa in hrin a hau. Van member si ding zongin van cu thlarau ram a si caah thlarau in hrin a hau. Kha. Cucaah cun na biahalmi zong ah khan fawi tein kan lut kho. Pathian pennak a hmu lai lo, vancung pennak a, hmu, a lut lai lo. Kha. Vawlei nu nih a hrinmi cu vawlei khuaceu a hmu i vawlei ram ah a lut colh. A um colh. Thlarau in hrinmi lawnglawng nih thlarau khuaceu a hmu i thlarau vawlei ah luh hram a thok i ni nikhat ah thlarau hmun van ah a kai lai. Zaza fiang ai. Cucaah cun thlarau in hrin lomi paohpaoh cu pa si ṭa si zongah thlarau khuaceu a hmu lo. Thlarau bia thei kho lo. Cucun thlarau vawlei zongah a lut kho lo i thlarau ram a simi vancung zongah a lut hrimhrim lai lo. Pa si ṭa nih a ngeih lo. Missionary zong nih a ngei lo, evangelist zong nih a ngei lai lo. Khrihfa upa zong a ngei lai lo. Cucaah cun Pathian pennak ti le vancung pennak timi zong hi atu vancung pennak cu ka lehmi Bible ah vanbawi pennak tiin ka leh dih. Zeicah Mirang Bible ah Kingdom of Heaven King cu siangpahrang si. Siangpahrang van siangpahrang pennak ti leh ding sinan siangpahrang a sau deuh caah bawi ka ti ko lai ka ti vanbawi pennak. Cucaah cun thlarau in hrin ṭhanmi lawnglawng nih thlarau khuaceu a hmu. Cuticun thlarau ram ah luh hram ai thok. A lut. Vawlei zongah mu thlarau penmi ah a cang. A nunnak kha Pathian penmi, van lei penmi nunnak ah a cang. Cucu a thih tikah thlarau ram vancung ah a lut colh lai. Aa peh dih. Cucaah cun a hmaisa ah thlarau in hrin a hau, thlarau khuaceu a hmu lai. Cuticun Kingdom of Heaven vanbawi pennak chung hi vawlei cungah a lut lai. Vancung bantukin na duhnak tlung ko seh, na pennak tlung cang ko seh timi kha cu pennak chung a lut lai. Ni nikhat cu pennak ram van ah a phan lai. Cucaah hrin lomi cu pakhat hmanh vancung an phan rih lo. An vawlei thlarau khuaceu zong an hmu lo. Cucu a chim duhnak si. Ṭha tuk, ṭha tuk. Ṭha tuk hringhran a. Special in van kan lei. Ni lawm tuk atu mipi cung zongah kan i lawm i a kan zohtu minung 450 deng an si cang. An van kan van kan talpitu an tam ngangai i mipi cung zongah kan i lawm tuk timi kha van langhter ta ka duh. I comment tete zong kha biahal tete zong kha van um pah i a rem a ṭha ti deuhmi le a caan um ah khan cun tat khawh kha kan van i zuam lai timi kha ka van chim ta duh. I a si ahcun Jesuh le Biakam Thar kong van peh biahalnak van peh rih ko ning law hi zong hi lungthin ah um ngaimi biahalnak phun thuk deuh i Bible kong le zumhnak kong van ruah ahcun lungthin ah a caam deuhmi biahalnak si i cucu zeithla si tiah cun zei ruangah dah Jesuh nih Bible ca hi vulei a rak um lio ah a rak ṭial ta hnga lo. Zei ruangah tiah cun a ṭial lomi hi a poinak lei in zoh tikah hin a poi ve tawn. Zei ruangah tiah cun micheu nih hi deuh hi si an ti, micheu nih hi deuh hi pei si ko cu an ti, micheu nih hi deuh hi si ti zumhnak kong ah khan kan i dang lengluang hna tikah hin Jesuh nih kum 30 le kum thum vulei hrawng ah hin kum 30 le kum thum hrawng vulei ah a rak khua a rak sak ko tikah hin caam a thiam hnga lo, caam a cawn hnga lo, zei ruangah dah a rak ṭial ta hnga lo. A philh ma si hnga, biapi ma si hnga lo. Ca zong kha a rak um diam cang ko tikah khan mah zawn te hi na van kan hrilhfiah kho hnga maw? Si ngai te. A ṭha ngaingai. Jesuh kha kum 12 a si ah a nu le pa nih Jerusalem an kalpi ti kha Bible nih chim. Khakha an kir tikah a nu le pa kut tangah nawl ngai tein a um te. Le cuticun kum 12 a si in kum 30 karlak kha ziah Bible a ang lo timi tampi nan ṭial i sie a lang lonak chan cu a nu le pa kut tangah nawl ngai tein a um i zei nawl dah ngaih cem? Judah mi nih hin an philh lomi cu an fapa upa bik khi an pa nih a ṭuanmi rian paoh ka thiam ve seh tiah an cawnpiak zungzal mi an si Judah mi cu. An pa kha letama si a fa zong letama si lai. A pa kha chawlet si a fapa zong chawlet si lai. Khakha ṭha tein cawnpiak. I taksa lei in thlarau lei cun si lo nan taksa lei in Jesuh pa cu Joseph si. Joseph cu letama rian a ṭuanmi si. Cucaah a fapa Jesuh kha letama rian a rak chimh bak. Cucaah cun Marka kan rel tikah si ahcun hi letama pa hi an ti kha. Letama fapa lawng a si lo. Amah Jesuh zong letama a si. Cucaah Matthai cauk kan rel tik dal ka cang le cang riat ah ka hngawng kual kha i banh u law ka zul u. Kei ka seinam cu ka hngawngkual cu a phurh a nuam i ka thil zong a zaang ti. Khakha Laiholh a hngawngkual kan hman lo cu seinam in an leh. A ngaingai te cun khakha yoke a si i seinam a si lo. Khi leithuannak hi cawte hna an hngawng i leithuannak an an bahmi khi si. Le an hnuhnak ah an hngawng bak ah an bahmi khi si. Khakha Mizo nih hngawngkol an ti i khi atu ah hngawngkual Laitlang zong kan hman pah. Jesuh hi a pa Joseph sinin lettama rian a ṭuan i cucaah hngawngkual a rak tuahmi si. A hngawngkawl tuahmi hi a phurh a nuam tuk ti kha amah Jesuh zong nih a chim. Cucaah na biahalmi lehnak na biahalmi lehnak cu ka van chim i ziah ca hna cawk cawng hnga lo maw an ti. Cacawn zong ai manh lo. Misifak chungkhar an si. Ca zong cawng kho lo i cucaah a pa rian lettama rian tu rak ṭuan. Amah amah zong kha lettama an ti bak mi si. Lettama fapa si lo lettama ti zong khan Bible nih a kawh ca mu. Khakha philh lo dingmi thil pakhat si. Cucaah voikhat cu Jesuh kha a ral a ralchantu Judah mi hruaitu nih zei an ti? Hi pa hi cacawng ṭung loin zeitindah ca thiam an ti. Carelnak menmen cu thiam. Zeicah a chuahnak Nazareth khua ah khan Sinakok ah a lut i Baibal an pek i Isaiah cauk kha a rel kan hmuh. Carel te cu thiam. Mu ca cu cawng lo. Khuaruahhar ngai simi pakhat cu tete khan pa ka pa hi sianginn ah a kai bak lo, ca cawng bak lo. A hrin ṭhan hnuah carel khawhnak Pathian nih a pek i cu hmanh cu Baibal lawnglawng rel khawh. Ka kut in ka kut in catlap ah ca ka ṭial i ka pa ka kuat ning lo a rel kho bak lo. Baibal lawnglawng rel khawh. Le cucun Jesuh kha sianginn ah kai lo. Asinain Baibal rel khawhnak a nei. Ti kha fel tein kan theih. Kha. Cucaah cun zei ruangah dah amah Jesuh nih hin a rak ṭial lo, fel tein rak ṭial lo na ti tikah cun caṭial khawhnak tiangtiang in cawnnak zong a nei lo a si kho ko. Pakhatnak mu. Cucu kho ko a si. Minung lei thil a si. Vawlei lei tahnak si. Asinain thlarau le Jesuh cu minung a si lo, Pathian sinak za a za ngei. Ṭial kho dirhmun a si. Asinain ziah ṭial lo ti si ahcun Jesuh hi sinak pathum hmangin rianṭuanmi si ti kha philh lo ding. Pakhatnak cu prophet sinak, pahnihnak tlangbawi sinak, pathumnak siangpahrang sinak. Jesuh nih kum thum le a cheu chung hrawng rian a ṭuan kha a sinak pakhatnak prophet hmangin rian a ṭuanmi si. Prophet rian timi si zei kan ti si ahcun prophet cu Pathian sinin bia a hmu lai. A hmuhmi bia kha minung sinah a rannak a tlikpi lai, a chim lai, a phuan lai. Cucaah Mirang nih prophecy an timi cu phuan a si. Pathian sin in an hmuhmi bia kha minung sin an phuan. Jesuh zong hi prophet sinak in kum thum le a cheu rian an ṭuan caah Pathian sin a hmuh pa Pathian sin a hmuhmi bia vialte kha minung sin a phuan. Cucaah amah Jesuh nih a chim, nan sin i bia ka chimmi keimah ṭawn chom in pakhat hmanh ka chim lo. Pa sin i ka hmuh ning tein ka chim a ti ve si. Cucaah Jesuh biaphuangtu a si. Caṭialtu a si lo. Writer a si lo. Pathian sinin bia a hmuhmi minung sinah phuangtu si. Cucu Pathian nih a pekmi rian si. A ngaingai tiah na biahalnak hi Lailei biaruah in van in ruah ta ning law a ngaingai tiah cun Jesuh hi Bible i rak ṭial seh law inn chungah pei ai er hau lai cu. Caṭialtu paoh cu inn chungah pei kan ir i ca kan ṭial cu. Cuti a si ahcun mipi nih mipi nih zeitin dah biaphuan an theih khawh lai, zeitin dah mipi sinah a rian a ṭuan khawh lai. Caṭialtu paoh cu innkhar ah pen i er le caan ṭial ko cu. Jesuh cu prophet a si caah Pathian sinin a hmuhmi bia kha a rannak in minung sinah phuangtu si. Kha pakhatnak. A pahnihnak ah tlangbawi sinak. Tlangbawi cu prophet rian lettalam bak kha tlangbawi si. Prophet nih Pathian sinin bia hmu i minung sin a phuan. Tlangbawi cu minung sinin minung santlaih lonak vialte kha an lak i Pathian sin tu an phuan. Cucaah vailamtahnak ah Jesuh a nunnak a pekmi hi tlangbawi a sinak in minung kan sualnak vialte kha a lak i Pa Pathian sinah ngaihthiam halpiak in tlangbawi rian a ṭuan. Pahnih. Atu tiang in Jesuh cu tlangbawi rian a ṭuan. Kan nung lei ah UPC Samuel he Hakha bia kan i ruah lio bia ka hal i atu ah Jesuh hi khuazei dah um i zeidah a ṭuan tiah ka hal i a ka let kho lo. Bible a rel lo ca si. Keimah tu nih ka leh lila. Atu ah Jesuh cu van ah a um pakhat pa pa pawng bak a um. Zeidah a ṭuan? Tlangbawi rian a ṭuan i ni chiar te zumtu kan tlin lonak kha Pathian sinah a kan nawlpiak cuahmah ko Bible nih ti. Pa Pathian sinah kha tlangbawi rian. A pathumnak cu Jesuh cu siangpahrang si caah a rauh hlan ah siangpahrang bangin vawlei ah a ra lai i lei le van ah uktu siangpahrang a sinak kha a langhter te lai. Kha kha si. Cucaah cun Jesuh cu Profet bangin Pathian sin a hmuhmi bia phuangtu, tlangbawi bangin kan sualnak vialte Pathian sinah phuangtu, lei le van ah siangpahrang bawi bik a sinak bangin hmailei ah vawlei a uk te lai. Cucu a rian a si caah caṭial kha a rian si lo i ṭialtu ding tu cu amah Jesuh nih a fial ko hna i an ṭialmi si. Kan i lawm, kan i lawm. I mah kong kha van fiang ngai i Jesuh a sining tete zong ka ti. A ngakchiat lio a fel ning tete mino Tampi nih i zohchun ding nu le pa nawlngaih a biapit ning zong kha na van langhter chih. Kan i lawm tuk hringhran. Mah he khan pehtlaih khan a si khawh ahcun tawi deuh tein kaa khat kaa hnih in van let ta van let piak ta tiah ka duhmi pakhat cu Facebook in Jesuh timi pa nih Jesuh timi kan unau pa nih a van halmi si le Jesuh kum 12 in kum 33 kum 30 karlak kong kha ahohmanh nih an ṭial lo tikah khan khakha an ṭialmi hi zei ruangah dah a si hnga, ka let kho law kaa lawm tuk ko hnga tiah te khan van ti. Khakha a dak tiah khan tawi deuh te khan kha zawn te khan a van kan leh piak kho hnga maw? Bible ah Luka ah kan hmuh ko ve. Kum 12 a si bak in Jerusalem an kalpi i cu hnu ah cun an kir tikah a nu le pa nih kan sin a kir ruan ti nan a rak kir ti lo. Jerusalem a cawnpiak hna i a nu le pa cu an van a sang tuk, an va kir ṭhan i Jerusalem an hmuh. Cuticun ah ziah pa te tin na um, na nu le pa nih kan in kawl ti. Jesuh nih ziah ka pa inn ah ka um lai nan hngal lo maw tiah a leh hna i asinain a tang ah ṭialmi cu an nu le pa sinah a kir i an nawl ngai in an sinah a um tiah Bible nih a ṭial. Cucaah kum 12 a si in 30 tiang, kum 18 chung mu, khakha khuazei dang ah a kal lo. A nu le pa nawl tangah um in a pa rian Joseph rian kha zul in lettama rian kha a rak cawng i amah zong a lettama tiah an kawhnak a si. Khakha Bible ah kan hmuh khawhmi si. Cu lawng lawng cu kan hmuhmi si. A dang um lo. Nu le pa nawl ngaihnak tangah a um. Cucu kan hmuhmi si. Kan i lawm, kan i lawm. Mah zawn te kha kha te khan a van fiang huaha khan chim um cio lo caah khan Buddhist pawl nih le Buddhist phungki cawng ah um an ti. Van chimmi kha a ṭha ngai i van cohlan awk ah aa kaih ngai timi te kha a van chim ta ka duh. Cun atu Facebook zongah minung 490 hrawng ning kan zoh cang i minung 500 deng an si cang i an van zohtu zong an van karh ngai i an cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. I tu hi kan biahal ding zong hi a van tang pah ngai i sinate a dongh lei cu kan kal zuahmah i Facebook tete halmi zong kha dongh lei deuh zong ah khan amah le topic kan phanh lio ah kan hal manh lomi tete zong kha dongh lei ah khan van kir ṭhan te bantuk kha Facebook mipi van halmi in khan kan van hal chom te lai i cu karlak a topic dang kan van karlak kan van kal hlan karlak te ah khan Biakam Thar cauk kong pakhat te kha van hal van tenh ta ka duh i cucu si ti ahcun Hebrew cakuat kha i Hebrew cakuat hi aho paoh nih hin a ṭialtu kha cu fiang set in hin an chim kho cio lo phun khi si i Paul a si lai ti kha an zumh ti bantuk kha si. Nangmah pumpak hmuhning le Bible na van lehnak khawh tawk ah aho ṭialmi dah si dawh bik a si? Hebrew cakuat hi aho dah a ṭial hnga tiah na van hmuhning si? Si kai. A ṭha tuk ka lawm. Khamnak a tlau kong ti a tlau timi kong ah hin Hebrew dal ruk cang li cang riat kha Laitlang ah an hman bikmi a si caah hin Hebrew cakuat hi Mirang holh kal hlan na si ahcun specialize ka tuahmi cauk si. Bible vialte la Hebrew cakuat hi specialize ka tuahmi si. Le cucaah cun zeikhom hmanh sehlaw cuka i ka tuai ka hmuhmi cu Hebrew cakuat hi Paul nih a ṭial bak timi hi za ah 99 ka zumh. Asinain za ah za ka ti khawh lonak pakhat te a tangmi cu a Bible ah Paul ṭialmi ti a um lo caah khate nih khan a ka don i pakhat te cu tang. Culo paoh cu za ah 99 hi Paul ṭialmi si ti. Zeicah? A ngai le Hebrew cakuat timi hi a ṭialtu hi Paul a si lo ahcun midang nih hi tluk in ca an ṭial kho lo. Paul cu scholar bak si. A chuahnak khua Tarsas ah hin philosophy a cawng i PhD lami si. Cu hnu ah Jerusalem ah Bible a cawng i Bible degree lami si. Cun vawlei cungah a miphun a ṭanh cemmi pa cu Paul si. An biaknak a ṭanh cemmi Paul si. A hngal zong a hngal a ṭanh. Cucaah hi Paul nih hin ka ti ko lai mu. Hebrew Khrihfa hna hi zeiruang ah an ṭhan khawh lo timi kha hngalh. Dal nga a donghnak lei ah a caan ruah cun cawnpiaktu saza lawngte si ding nan si nain a hram thawknak ABC cawnpiak nan hau ṭhan a ti. A sullam cu zei? Kum hra ca an cawn ahcun tang hra awn i saya si ding a simi kha tang cheu an si ṭhan ti. Kum hra chung tang cheu cawn cu. Cucaah Hebrew Khrihfa hna hi kum hra chung ah tang cheu an cawng ti kha a ṭialtu nih. Cucaah Paul a lung a fak tuk. E, ka miphun hawi hi Jesuh an zumh hnu ah an ṭhan khawh lonak hi mu Khrihfa an si hlan i an biaknak hlun nih pei a ṭem hna hi tiah a hngalh cang. Cucaah cuai ah a thlai ciammam i hi Hebrew cakuat a hram thawk ah dongh tiang cuai thlainak cakuat si. Cuai kan thlai ahcun zeidah biafang kan hman deuh timi. Hi nakin hi a rit deuh, a sang deuh, a ngan deuh, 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 deuh. Deuh cu cuai thlainak si. Pakhat lawng ah deuh biafang um kho lo. Cucaah hram thawk in a dongh tiang cuai a thlai. Zeidah a thlai? Judaism le Christianity cuai a thlai cang. Cucaah a hram thawk bangin hlanlio kan pupa hna cun prophet a bia chim, atu ah Jesuh a fapa bia chim kha. Judah mi na van min an uar ngaingai, van mi nak in min ṭha deuh Jesuh nih a ngeih kha. Leitlang bawi hna nih ram thisen in rai an thawi, kannih tlangbawi nih cun amah thisen rai thawi. Leitlang bawi hna cun tlamtling lo nan ti, anih cu tlam a tling deuh. Deuh, deuh, deuh. Cucaah Hebrew dal ruk cang li cang riat khamnak tlau an timi hna hi khamnak tlau he samzai ngaw hmanh a rak pe lo ti an thei lo. A ngaingai deh tiah be dawh deuh lo a ruat hlah si law. Laimi kan pa atu a nungmi Dr. Hre Kio hmanh nih a hngal lo. Fel te. Tun mu. Porhlawt ruam ngai in ka chim lo. Hebrew cakuat hrilhfiahtu tam bik nih an hngal lo. Kei ka hngalhnak hi mu ka fimnak si lo. Specialize ka tuah tikah Thiang Thlarau nih ka hngalhter ve. Cucaah cun Paul nih cun a miphun hawi Hebrew hna hi mu ṭha tein Khrihfa an ṭhang kho lo, an biaknak hlun nih a tlaih caah cuai ah a thla i a hram thawk in a dongh tiangah Judaism le Christianity cuai thlainak cakuat a si. Hi tluk in cuai a thlai khotu hi Paul dah ti lo midang an um lo kha ka fehternak mu. Cun a donghnak bik ah Paul a si lai tiah 99 ka zumh khawhnak cu a Bible lila pe um cu ka van rel ta lai mu. Hebrew cakuat a donghnak dal cang 20 le cang thumnak ka rel lai. Ka unaupa, kan unaupa Timote kha zalong tein an chuahter cang ti kha hngal u kha. Timote. Timote cu Paul nih zumhnak ah ka fapa a ti. Cucaah Timote le Paul hi zeitin hmanh ṭhen khawh a si lo i Hebrew cakuat a donghnak bak ah Paul nih kan unaupa Timote a ti caah Hebrew cakuat ṭialtu hi 99% bakin Paul a si ti hi ka zumh i asinain Bible ah um lo caah Hebrew cakuat ṭialtu ti cu kan hman cu a herh rih i caṭialtu caṭialtu pa nih Pathian lawnglawng nih Hebrew cakuat ṭialtu cu a hngalh a ti bantukin a si lai tiah ruahmi zumhmi cu neih phung Paul a si lai tiah 99% bak ka zumh ka fehter bakmi si ti kha chim mi si. Ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. A van fiang tuk hringhran. A si ahcun tlangtar dang ah atu a donghnak tlangtar si i donghnak tlangtar ah hin biahalnak pathum hrawng pali hrawng a tang i cu kan atu tan kan tlangtar cu zumhnak le pumpak hmuhning kong ti si lai. Zumhnak kong ah khan pumpak in zeitin kan hmuh timi si lai i i atu zong hi a kan zohtu zong kha lungsau te khan kan zoh rih ko u lawm 550 deng kan phan a zohtu kan i lawm i a donghnak lei kan phan cuahmah i comment tete zong kha ṭha tete kan hmuh hna. Micheu cu zarhpini pumh khawh lo si i pumh can ah kan hman Pathian bia ruah can ah kan hman an ti thluachuah kan co tuk hna tinak si kan i lawm. A si ahcun biahalnak pakhatnak kan van kal colh ko lai i zumhnak le hmuhning timi ah zawn ah hin zeitindah Bible Greek lei biafang deuh van hmang ah ti Pathian bia van timi hi logos ti le rhema ti hin van chim khi si i hihi a Laimi theimi zeimawzat zong kan um lai i thei rih lo zong kha um khawh si i logos cu zeidah si rhema cu zeidah si le Ruang cun Lai holh in cun Pathian bia va ti veve si tik khin Zeidah aa dannak timi te kha tawifiannak te na van kan ruah kho hnga maw? Oh, si ngai. Greek holh ai telmi si ahcun Greek holh hi kei cu ka cawng lo i Bible sianginn ka rak kai ah hin Greek ca hi thla thum lawng ka cawng manh i thiammi tampi ka nei lo. Ka Greek holh ai tel tikah hin ka ka theih lomi a si caah a si. Line tla maw? Line tla maw zeidah? Sepa line ma tla hnga? Tlat mai. Okay. Eh, na line tlau rua tunai na van ngah Eh, cang maw? keimah maw tlau? Oh. Si maw a van lang ṭhan. A van lang ṭhan la aw. Oh, si ti. Van chim ṭhan ko ne mah biahalnak kha. A hram in ka van thok ko lai mu. Siseh. Biahalnak ah hin Greek holh ai tel i Greek holh cu thla thum lawng lawng ka cawng in ka thei lo. Asinain a theimi nih an chimmi kha fel tein ka thei. A thiammi nih an chimmi kha mu. Le logos ti cu bia tinak si ko i Thawngṭha Johan dal khat caang khat ah khan a hramthawk ah bia a um. A hramthawk ah logos a um tinak si. Le bia cu Pathian sinah a um. Bia cu Pathian a si. Cucaah cun khakha logos logos ti a si. Cun caang 14nak ah bia cu thisa aa cang i kan lakah khuasa kha. Cucaah logos a simi bia kha a taktak in thisa ai cang. Cucu Jesuh kong ah a si. Cucu logos kha rhema ah ai cang. Bia sawsawh si ti loin a taktak ah kha bia kha ai cang. Kha Jesuh kong mu. Vawlei ser hlan ah bia a rak um cangmi kha hi vawlei ah a taktak in mit hmuh khawh, kut tongh khawh bakin ai cang ai. Kha kha rhema a si. Kha kha Jesuh kong. Kanmah zumtu kong ah teh. Kanmah zumtu kong zong kha bak kha si. Pathian bia logos hi mi nih an chimmi kan theih zong si ko. Kanmah bak nih Bible kan relmi si ko. Kha logos Pathian bia kan rel. Kha kan relmi kha kan zumh i kan cohlan tikah Thiang Thlarau bak nih khan kan chungah rhema a tuah. Kha a taktak an nunter ai. Atu ah keimah kong ah i tette van khan ning law ka hrin ṭhan hnu ah hin kuak zong ka zu. Mu phung ka rak chim kuak zuk pah bakin asinain a hnu ah thianhlimnak kong Bible ka van zoh ka van zoh tikah Pathian bia kha logos kha e belo si ka ti. Cuticun a tak bakin ka chungah kha Pathian bia logos kha rhema ah Thiang Thlarau nih a canter i atu han a ṭih in ka ṭih cang. Zuk le hmuam vialte a ṭih in ka ṭih cang. Kha zei ruangah Pathian bia logos kha ka nunnak ah rhema a si. Cucaah Pathian bia kha a taktak in zumtu nih a nunnak ah a hman a co Thiang Thlarau nih a fehter tikah rhema timi a khan cucu a kal ning si tiah ka hmuh. Ṭha tuk, ṭha tuk. Kan i lawm tuk hringhran. Siseh, lomo, logo le rhema timi te na van kan hrilhfiah kan i lawm. Kan van peh chin lai i biahalnak hi pahnih pathum lawng tang cang i cun mipi a kan halmi chungin a biapi deuh tiah kan ruahmi te zong kha van halnak kha kan um te lai timi te kha mipi zong kha kan van dih deng cang ko lungsau deuh in khan van kan zoh ve rih van kan telpi ve rih u timi zong kha van in sawm hna kan duh. Cuti si ahcun tuten kong hi cu Israel miphun kong deuh si lai i biahalnak cu Biakam Thar hnulei ah khan ti Biakam Thar hnulei Jesuh rat hnulei ah kan ti lai cu zeitindah Israel miphun hna hi nangmah pumpak in na hmuh hna ning a si. Tahchunhnak ah Biakam Hlun ah khan cun ahopaoh nih cun Pathian miphun an sinak in khan cun zohcho deuh le cawisan deuh khan cun hmuh cio si ko ee. Nakhan Biakam Thar hnulei Jesuh rat hnulei ah hin nangmah pumpak in zeitindah na hmuh? Hawi hlei in dawt ding le Pathian miphun an si Pathian miphun an si peng tiin zei kan ti lai na hmu hna maw? A bik in Laimi tampi hna nih Israel miphun si duh deuhnak le Israel miphun kan si ti a chim deuhmi hna an um tawn i zeite kong ah hin zeitin thla na hmuh ning te si? Ah, hi kong hi cu tampi chim hau lo ah ruat si law Bible ah fel tein kan hmuh. Zaangfah zumhnak in kan comi khamhnak ah hin Bible lila kan hmuh bantukin Judah mi um lo, Greek mi um lo, nu zong um lo, pa zong um lo. Zaangfah zumhnak i khamhnak ah miphun a um lo. Zei miphun a si zongah, zei bantuk minung a si zongah an, an i tlum dih. Cucu Bible a fiang tein kan hmuh. Cucu velngeihnak caan timi khamhnak, zaangfah zumhnak thawng i khamhnak kan comi a si. Asinain cu zaangfah zumhnak cu nin ni tiang hin a tam deuh Judah Pathian miphun nih an zum lo. A ngaingai tiah Benny Hinn zong cu Judah mi a si i a miphun nih an zumh lo tukmi a khuaruahhar i Jerusalem zong ah crusade tampi a tuah. Benny Hinn hi Judah mi bak si. Mu. Kha anih zong Judah mi si nain zaangfah zumhnak thawng in khamhnak hmu ko. Asinain a miphun hawi tampi nih an hmu lo. An zum duh lo. Asinain philh lo dingmi cu Jesuh i khamhtu le Bawipa an zumh lo hmanh ah Pathian nih a thimmi miphun an sinak cu a tlau hrimhrim lo. Kha kha za ah a za ka zumh lawng si lo vawleipi nih a hngalh ko. A ngaingai te zei ruangah dah Jerusalem AD 70 a rawh hnu i vawlei cung i an i ṭhek dih i Hitler nih a ting in ting ruk tiang a rak thah hnu vawlei cung an i ṭhek dih miphun pakhat ah an um ti lai ahohmanh in ruat lo. Atu tiang Jerusalem a buainak zong ah kha ruang ah si. Mu. Asinain caan a kal lengmang i Bible ning tein hmun tin in an ran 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 an ram ah an rak kir i independent hmuai tu vawlei cungah UNO nih a ṭim a pi miphun hna. Zei ruangah? Jesuh hi khamtu le bawi ah an zum lo nain Pathian thimmi miphun an sinak hi cu a tlau hrimhrim lo ti hi pumpak zumhnak lawng si lo vawleipi nih in a theih ko. Oh. Le khakha zeiti si man el awk in a ṭha lomi thil pakhat si. Zeicah zaangfahnak caan a dongh bak ah hin Judah mi nih cu Pathian nih a miphun a hlam hna lai tiah Biakam Thar Bible zong kan hmuh. Atu zaangfahnak caan a dongh bak ah hin i kum thongkhat uknak chungah a miphun hi a luhpi hna lai tiah Bible nih fiang tein kan chim. Cucaah cun atu tiang ah Pathian nih a philh hna lo. Asinain na biahalnak ah na van tel chihmi hi Lai miphun nih cu ruang ah si lai cu Judah miphun si hi an i tim ngaingai i kan sia timi zong cu an rak um i i a el zong cu ka el thlu lo. Voikhat cu Lungler khua simi a Pu Mang Sang nih a Pu Mang Sang hi Lungler khua camping kan rak tuah le Pathian dawtnak rak hal. Thlantlang ah a ṭhial i Thlantlang a inn ah ka va leng i a ka timi siapa Laimi hi Judah mi kan si lai ti ka zum a ti. Ziah ka ti. Kan sual tuk a ti. Bible hlun hi a rel lengmang tikah Judah mi sualnak kha a hngalh. A ngaingai tiah mithmuh kuttong bakin Pathian le ngannak an hmu ṭualmal nain milem biaknak le an kir cuahmah an sual taktak Judah mi hi. Cucaah Laimi kan sual ning a van ruah Judah mi sual ning a van ruah tikah Pu Mang Sang nih Laimi hi Judah mi kan si men lai kan sual tuk ai ti. A si tak e ka hei ti. A kan khua pa atu ah Pu Lian Rum zong he Bet Israel ai ti tu lio Facebook zong a lang pa ve hi hi zong hi te khom man se law ka el thlu lo. A si zong cu kan hei si kho men dah kaw mu. Tibet ram i China ram i Judah mi pawl kha a donghnak ah cun i China ah sal rian an rak ṭuan ko cu. Khakha an cel ti lo an rak zaam i cu a rak zaammi cu kan si men lai an timi hi kei zong ka zumh pah ve. Asinain ka chim tawnmi cu zaangfahnak caan ah hin cun Jesuh Khrih vailamtahnak kan cai nunnak a pek a thihnak thawhṭhannak hi kan zumh a si ahcun Judah miphun sinak nakin a let tampi in a ṭha deuhmi dirhmun ah kan dir. Zeicah rocotu Pathian fa bak ah cohlanmi kan si. Cu nakin a sunglawimi zeihmanh a um lo. Israel mi kan si ti lawng an i rinh sual i Jesuh Khrih vailamtahnak an cohlan lo si ahcun aw lo bak a si. Asinain Jesuh Khrih vailamtahnak khamhnak cu an co chinchin ahcun aw a ṭha chinchin ko lai, double in a ṭha ko lai nain kei atu ka dirhmun ka pumpak zumhnak bak ahcun Pathian nih a miphun a philh hna lo. Zaangfahnak caan chung vialte a philh hna lo. Miphun sinak a um peng ko, a tang peng ko. Asinain velngeihnak ahcun zaangfah zumhnak thawngin khamhnak a cotu hi Pathian hmai ah mi van ṭha bik kan si. A rocotu a fa kan sinak a tluktu zeihmanh a um lo ti hi Bible ning tein ka hmuhmi a si. Siseh, siseh, a ṭha tuk, ṭha tuk. Kan i lawm, kan i lawm. Kan si, Israel miphun kan si zongah poi lo, kan si lo zongah poi lo. Poi lo. Timi kha dihka in na van chim duhmi si. Kan i lawm tuk hringhran. I kha kan van kal rih lai i tu tan zong hi tu hmuh pumpak hmuh lei ning deuh kong ṭhiam kha si lai i hihi zapi zong nih an in hal bal cang dek maw a lar pah dengmang ve mi biahalnak phun cu si. Zeidah si ti cun Jesuh kha vulei kum thum le tlawmpal hrawng te vulei a rak nun lio, a rak cawnpiak hna lio ah khan a zultu pawl a rak cawnpiak hna lio ah khan zei kan ti lai an rak pemh kho lo kan ti lai cu an a cawnpiak duhmi kha an rak fiang kho lo ti phun khi si i khakha zei ruang bik ah thla si i timi khi mu le Thiang Thlarau ka thlah te tikah cun ti bantuk in khan Jesuh nih khan Thiang Thlarau khi va rinh ngai dawh phungsan khi si i a bia chim an an cawnpiakmi vialte hna kha theih sawsawh bantuk kha si tikah khan i Thiang Thlarau nih khan zeitluk in thla i pemhter a herh atu kan nih chan zongah ti i timi te kha aa pehtlaih ning na hmuh ning te kha na van kan suai nuai kho hnga maw? A biapi ngaimi cu kannih Christian pawl hi kan zumhmi Bible, kan zumhnak hram kan bunhnak Bible nih a kan chimh bantukin kan Pathian hi pakhat a si nain mi pathum a si ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo a si. Pathian pakhat ah mi pathum. Pathian pathum cu si hrimhrim lo. Oneness pawl nih Pathian pathum nei an an kan benh chih peng nain benh chih khawh kan si lo. Pathian pathum kan nei lo. Pathian pakhat ah mi pathum kan nei. Bible ning te si. Eh, le atu na biahal mi khanih khan lai a rel taktak. Pathian pakhat ah mi pathum lakah pakhat a simi Jesuh cu mithmuh kuttongh khawh bak, hna theih khawh bak in vawlei cungah um caah mah khakha nih khan kum thum le a cheu kha rian a ṭuan chung a si caah mu Thiang Thlarau hi ai tel bak lo a si lo nain Thiang Thlarau nih fak pin ṭuanvo a la rih lo. A lak caan a si lo. Zeicah? Fapa nih a lak caan si. Atu na chim bantukin a cawnpiakmi hna nih theih an i harh ngaingai nain mu Jesuh cu an hlawt ngaingai lem lo. Kha zeicah amah kha an pawng a um. A nolh cuahmah ko, a chim cuahmah ko. Jesuh nih a chimmi bia pakhat cu nan sinah hin chim ding bia tampi ka nei nain aw atu ah hin cun mu nan lung an pem kho rih hna lai lo. Asinan poi lo keimah nan sinah ka um ko hi tinak si mu. Sin nan sin ka um lo hnu ah Pathian pakhat ah mi pathum a simi lakah pakhat Thiang Thlarau mi a ra lai i kha Thiang Thlarau nih ṭuanvo rak lak cang lai. Pa Pathian nih ṭuanvo rak lak. Profet vialte kha Pa Pathian nih bia ruah hna. Atu cu Pa Pathian si loin Fapa Pathian nih ṭuanvo lak lio si. Cu hnu ahcun Jesuh a um lo hnu ah Thiang Thlarau Pathian nih ṭuanvo rak lak te lai. Cu kong cu Jesuh nih hin voikhat lawng si lo, voi nih thum a chim. Kha ka um lo hnu ah Thiang Thlarau nih ṭuanvo rak lak te lai. Amah nih an cawnpiak hna lai, nan sin i ka chimmi bia vialte nan lung an pemh hna lai. Kha Jesuh cu a thi a tho than van ah a kai i a biakam ning tein Thiang Thlarau kha a rak thlah i Thiang Thlarau nih an lung a van pem ciammam hna i kan si ko. Cucaah hihi zeiti hmanh in el awk a ṭha lomi kong a si caah Jesuh chan lio zongah khan Jesuh nih bia a chim cuahmah nain an pem dih khawh lonak cu Thiang Thlarau nih ṭuanvo biatak tein a ra a lak rih lo caah a si ti kan hngalh a herh. Cu nih nihin ah kan ca zong a kan cawnpiakmi cu Pathian bia hi mu Bible zong hi an ṭial ciami hi Thiang Thlarau nih kan nunnak ah ṭuanvo a lak lo si ahcun minung sinak in pemh hi a har ngaingai. Atu ah Bible sianginn a kaimi kan Laimi zei cawk lo kan um. Asinain Thiang Thlarau ai tel lo ahcun mu an pemh kho hrimhrim lo. PhD hmanh nih an pemh hlei lo. Atu zong a si ko. Cucu Jesuh chan lio lawng a si lo, atu zong an si ko. Thiang Thlarau tel lo cun thluak theihnak sawsawh hin pemh nun in pemh khawh a si hrimhrim lo timi hi thil umtuning a si ti hi van chim duhmi si. Ṭha tuk, ṭha tuk. Kan i lawm tuk hringhran. Siseh, atu cu a donghnak lei bik bantuk ah kan van ngeihmi ahcun a tang i mah belte kha pin ah khan mipi lei biahalnak a biapi deuh timi te kha tawi deuh te khan i leh le i halnak te kha kan van ngei ṭhan te lai i atu a donghnak hi te hi zeidah si tiah cun atu kan topic he hin a van i vei lo deuh zong si kho men nate khan pumpak hmuh ning lei kha i hal si ko caah khan ti van hal ko lai i nangmah pumpak nun lei zong in thlarau lei zong in a dangdang zong in ti i zei kan ti lai na van ka leh ko lai i nangmah pumpak hmuh ning in Laimi ah hin ti Laimi ah hin a bik in a van si khawh khan cun Pathian rianṭuantu hna lakah ti i anih hi amah hi cu zohchun tlak a si. Cun a zumh ning zong hi hmaan ti bantuk lei phunphun in khin amah hi keimah pumpak nih cun ka upat ti bantuk lei dingmi minung na ngei maw? Asiloah Laimi ah hin cun ka ngei lem hna lo ti bantuk maw? Laimi huap te lawng khan vun kan chim ko law kan duh ko. A ṭha ngai zeikhom sehlaw Pathian rianṭuantu timi ah hin kei cu phun thum in ka ṭhen zungzal i atu ah hin Pathian zaangfahnak thawngin zan chiar te zanlei suimilam paruk hi chungkhar pumhnak kan nei i cucu cacawn nikhat zan ah thla kan cam zungzalmi cu Pathian rianṭuantu phun thum Pakhatnak ah missionary, pahnihnak ah evangelist, pathumnak ah pastor ti thla kan campiak hna. Evangelist le past eh, missionary le evangelist le pastor si lomi kha Pathian rianṭuantu an si lo tinak si loin a dangdang cu um ko lai. Thil pek hma ṭuantu zong um thlacamtu zong um ko lai nain Bible ning i a lang ning deuh in ka ṭhen i missionary cu Pathian a um tiah a hngal lomi a hngalhtertu khi missionary an si. Rammui rianṭuantu kan ti. Biapi ngaingai. Cun a pahnihnak ah Pathian a um ti an hngalh nain khamhnak kong an hngal rih lo. Laimi zong hi Pathian a um ti kan hngal nain khamhnak kong kan hngal bak lo ti hi kei za za ka zum i cu ruangah tu hi Lairam ah kum 50 tiang i thawngṭha ka chimmi cu Pathian umnak kong si lo. Pathian nih khamhnak a kan serpiakmi kan hngalh lomi hngalh a herh caah a si. Cun a pathumnak cu khamhnak an hngal nain thlarau nun kongah lam a hngal lomi a hngalhtertu a cawmtu cu pa siṭa bak a si. Cucaah tukhal ti si. Cucaah pathum in ka ṭhen ca mu. Na biahalnak hi vaivuan loin kha pathum lakah khan i A pakhatnak ah hin Laimi kan dirhmun missionary vialte lakah hin atu ah hin ka upat bik mi zohchun awk a tlak ka timi cu pakhat a um. Le amah hi Falam a si i mu. A min cu Lal Neih Sum a si. Le Rangoon khua ani hi Bible sianginn ah degree sangpi neimi si. Rangoon khua Bible sianginn ah lecturer si. Ca zong a chim. Asinain missionary ding i Pathian nih a kawhnak hi a el khawh lo caah a rian kha kaltak bakin atu hi Kawlram ah Dawe miphun sinah missionary rian a ṭuan. Le atu hin Dawe miphun caah Bible story timi Bible tuanbia hi an leh i a hnar cheu an lim cang. Mah kha a dih bak khan Bible taktak zong lehpiak a timh hna. Hi pa hi zohchun awk ah a tlak bak ka timi si. Zeicah? A dirhmun a rian sangpi khuapi ah nuam emem um khawhnak kaltak bak in missionary ṭuan. A ṭuan laimi hi ngaingai tiah missionary timi cu zeimaw rian dang a ṭuan kho lomi va ṭuan awk deuh to khin an ruah ko cu. Kan Laimi lak hin Bible degree hmu deuh mi missionary an ṭuan kal phung zong an ruat lo cu. A kal zong an kal bal fe phone pek lo i an kal zong a caan tawi tein ma ṭuan ṭam khat ma ṭuan an i ngol kha ti bantuk si. Annih cu ngol lo bak i a nun chung vialte rian ṭuan hi pa hi Laimi lakah cun zohchunh awk a tlak. Bible thiamsang degree ngeimi si. Bible sianginn ah lecturer a ṭuanmi bak a sinak a rian kaltak bak i an sin bak ah khua a va sak i Dawe miphun sin a rian a ṭuanmi pa Lal Nei Sum hi zohchunh awk a tlak missionary taktak bak a si ti kei ka hmuh ning pakhatnak a si. Cun a pahnihnak ah evangelist hi Laimi lakah tampi kan um ko. Kei zong hi evangelist ka si i atu tiang ah evangelist ka si ko i asinain zohchun awk a tlak ko ti evangelist lakah hin ka thimmi hi pakhat si. Cucu evangelist Sangbel si. Le Sangbel hi kanmah Dawn khuami si. Nan khuami si caah na i thim sawsawh an ti zong ah an ti khawh men mu. Cun taksa in ka pu si. Asinain Facebook zong ah hin a caancaan ah an rak langhter. Hi pa hi evangelist vialte lakah zohchun awk a tlak cem ka timi pakhat cu. Evangelist cu na theih bantuk atu lio cun phungchim an kan sawm cu mu. An kan sawm tikah cun kan caam chung vialte eidin thaw thaw rawl thaw thaw an kan pek. Kan dongh tikah laksawng tam taktak phaisa an kan pek cu. Le ani Evangelist Sang Bel hi laksawng zong an pek ve ko, eidin zong an pek ve ko nain laksawng an pekmi hi a dihlak in misifak le Bawipa ram caah a pe tawntu si. An pekmi kha caan vialte cun si lai lo nain a tam deuh cu laksawng an pekmi vialte amah nih ai lak bal lo. A pek ṭhan dih hna. Amah hi a neih ruang a si bak lo. Mu misifak ngai num ve ko. Tahan ah har ngai khuasa ve ko. Sinain a pek dih. Evangelist dang vialte cu aw phaisa kan hmuhmi hi kei zong hi midang pek hi kan siang lem lo cu aw. Cucaah cun amah hi zohchunh awk a tlak. Pakhatnak an pekmi thil mu midang ca i a pek dih tawnmi a tangmi um bak le chiami um lo ma a pe tawntu pakhat si. Cun a pahnihnak ah zohchunh awk a tlak bak ka timi cu anih hi fapa paruk le fanu pakhat a nei. Atu ah hin a fapa paruk hi an paruk ning tein Bawipa rian an ṭuan. An upa bik hna cu atu ah Lashio ah missionary a ṭuan. Ruat tuah, Laitlang ah hin pasitor tampi le evangelist tampi cu aw kan fale hi kan kene an kan zul kho lo hi. Kan fale kan kene zul kho tiang kan cawnpiak hna lo. Ruat hmanh u. Cheukhat pastor fale cu hlawhhlang zong nu an tampi. An fale le a ri a ding i khunmi hna an um cu. Ani evangelist Samuel cu a fale kha amah keneh zul kho dingin thla a campiak hna i cawnpiak hna i fapa paruk an paruk ning tein an ti khawh tawk Bawipa rian caantling an ṭuan dih. Hi ka zoh tikin aw Laimi lakah mah hi pa hi zohchunh awk a tlak cem ko ee tiah ka ti. A pathumnak pastor belte cu sorry bak si. Kan Laitlang pastor lakah cun ani zohchunh awk a tlak ti thimmi pakhat hmanh ka nei lo. Cucu ka khuaruahhar. A ruang tu kan chimh ta lai mu. Zaangfahnak rak ngai hmanh u Facebook ngai vialte zong. Zei ruangah kan Laitlang hi ka hmuh ning te atun ka chim lai. Zumhnak ah lam kan rak pial ning nakin a fak deuhmi cu Khrihfabu i hruainak ah lam kan rak pialmi si. Mah cu zeidah a si? Localization in kan rak kalmi hi a fak taktakmi lampialnak si. Bible ning zong a si bak lo. An duasa ngammi paoh rak ka challenge hna seh mu. Atu i Laimi kan i hruai ning local system kan kalmi Bible ning a si bak lo ti hi za a za ka hmu. Local in kan kal tikah local timi cu mah pumpak zawn ruahnak. Atu Hakha khua hna hi local system in kan kal ruangah anmah Khrihfabu cu an nganter ciammam i Khrihfabu pakhat pastor 16 na ngeimi an um. Pahra na ngeimi an um. Anmah kha nganter le minthanter kha an i tim ciammam. Pathian rian vialte in tlalh dih. Cucaah kan Laitlang a poi taktak ka ti. Hi ruangah si lai ka ti. Kei cu fiang tein atu tiangah Laitlang pastor lakah hin anih hi zohchun awk a tlak cem timi pakhat hmanh thim ding ka nei lo. Cucu zei ruangah kan rak i hruai ning hi a rak hmaan lo caah pastor zong hi kan sining a hmaan kho ti lo. Pastor timi cu tukhal si ko cu. Tukhal ṭha Jesuh nih tukhal ṭha nih cun a tuu caah nunnak a pek ti. Asinain tukhal ṭha chim lio Jesuh nih zeidah a chim ṭhan? Hlan chom tukhal cu ti. Kei ka hmuh ning te cun mu Laitlang pastor hi Jesuh chimmi tukhal ṭha si lo hlan chom tukhal lawng. Zohchun awk tlak zong hi ka hmu hrimhrim lo i a chim awk ka thei lo ca sorry bak si ngai thiam. Mah zawn mah zawn ruahnak in a khatmi hlan chom tukhal cheukhat cu an pastor sinak in van phuak reng hna seh an i pum bak lai lo. A tam deuh cu si. Hlan chom pawcawmnak ca bak ah Pathian rian hi kan ruah. Cucaah tukhal ṭha pastor zohchun awk cu Laitlang ah atu tiang cu kan um rih lo. Hlan lio kan pa le pa Reverend Sang Fen te hna, Van Lo te hna chan mu khaka lio ah kan cun zohchun awk an rak tlak taktak lai ka zumh. Asinain nihin nih an fale ruamruam cu ka hmuh ning ah pakhat hmanh ka hmu lo. Cucaah cun ka ngaithiam law evangelist le missionary lakah cun zohchun awk a tlak pahnih ka thim hna. A dang kha zohchun awk an i tlak bak lo ka tinak zong si lo, an ṭha lo ka tinak zong si lo i keimah ka hmuhnak ve ah a ṭha bik ka timi cu kha hna pahnih ka si. Siseh, siseh, siseh. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Kan i lawm. I lungchuak sawsawh van tanh ah nangmah pumpak hi te Laimi caah zeitluk biapi le Pathian thimmi in dah naa hmuh ve ning? Kei cu deuh na van kan chim kho hnga maw? Thawngṭha chimtu ding bak ah Pathian nih a ka thim. Ka hrin ṭhan zan bak in zan khuadei kaa hngilh lo. Zeicah? Ka nunnak Pathian bia nih a thlenmi ka khuaruahhar tuk i rual uk i ahohmanh an cawnpiak kho ti lai lo timi ka rak si cu. Cawnpiak khawh lo ka si ruang ah hin i ka rak zaam cu mu. Thlantlang palik i tlaih bak ding i ka si lio ah khan Mizoram ah ka rak zaam. Dawn khuapi nih ahohmanh nih an ka chim kho lo, ka nu le ka pa nih chim kho lo, Bawitlang te zong nih an chim kho lo. Asinain ka hrin ṭhan zan bak ah ka nunnak ai thlengmi ka khuaruahhar tuk i zan khuadei kaa hngilh lo. Zinglei khuadei lai thla ka cam i thlacam zong ka thiam rih lo. Sinain zeitin thla ka um la Pathian ka ti. Na nunnak a thlengtu ka thawngṭha hi nan ram ah va chim ti cu aw cu si lo nain ka lungthin ah a ra. Ee, ka ti. Kan ram ah ka tlung colh le atu tiang hi thawngṭha ka chim. Voikhat belte Satan nih lam ah ka rak hruai sual i India ram Bible sianginn ka kai ka hong chuah tlawmpal ah hin pastor kai lut sual. Ah, poi khawh ding a poi khawh. Ka lutnak zong hi zeidang ruang si loin ka rak chuah ka in Dawn khua pastor pa kha vanchiat ah nu a tlu. Pastor an nei lo an ngaihchia tuk cu caah cun Pastor kan tlang ah ṭha tein a hal. TABC bak ah ministry minister ah ka rak lut. Asinain dawn ah kum khat hmanh ka ṭuan manh lo. Aizawl ah pastor an rak ka kawh i van ṭhat ka ti i Aizawl ah pastor kum nga ka ṭuan. Asinain ka awng min bak lo. Cucaah AD kum thong hnih ah khan e ka pa lai ka ti ngaihthiam ka hal i ka pa ka ngaithiam ka ti. Ka pastor rian bak bannak ca ka ṭian. An ceih duh bak lo zeica Aizawl i Laimi ca cun san ka tlai ve ngai cu. Zeica Mizo holh an mah tuk in ka thiam. Mithi kan nei in Mizo holh in phung ka chim i Mizo pawl nih cun ah Bawipa si tur cu Mizo ṭawng va thiam ve hna an ti mu. Le cucun cozah rian ṭuan khi an minister tiang ka hawikom. Pastor ka hawikom tampi India ram Bible siang kai pi min a ṭha tuk ka fale ca zong a ṭha tuk English medium an kai ko dih sina kha vialte zong kha zei khom masala ka ceih piak u ka ti nan cungah ka lung a tlin lo si lo Pathian nih a ka kawhnak rian ka tlolh ka ti cucaah AD kum thong hnih ah khan an ka ceih piak i Aizawl pastor ka sinak in Laitlang ah ka rak kir ṭhan i Laitlang ah ka rak kirnak a chan zong hi thawngṭha bia chim lawng si loin thawngṭha bia kilven a herh bak ti kha ka helh. Zeicah cawnpiaknak hman lo liberal cawnpiaknak nih kan ram a cul. Culon cawnpiaknak dang hman lomi nih kan ram a cul ti ka hmuh tikah aw thawngṭha chim lawng si loin thawngṭha kilven hi a herh mu ka ti. Kan ram ah ka rak kir i atu tiang ruah lo piah kan Lairam khualipi Hakha hna hi ka duh thimmi a si bak lo atu tiang ka umnak zong hi Pathian nih a kumter bak ve tiah ka ruah i Hakha Hakha khoika hrawng ah dah nan um? Atu hi ka a hmaisa kan umnak cu sizung lampial bak ah khin kum 14 Pu Ngun Cung inn kan hlan. Le kum thum kan um bak ah khin thla ka cam i kan chungkhar ten rawl ka lul thla kan cam i inn hmun kan pek an ti. Atu kan umnak inn hmun hi a kan pek hi ting 70 in rak cawk. A hmun a ṭha tuk i inn ka sak lai te ah hin lamkam bak ah si mu lanma ci kam ah si inn ka sak lai ah hin bank pawl nih ting thong thum in an ka hal. Thong 70 ting 70 ka cawk mi ho thong thum in ka hal cu. Cu tluk in dah ṭhat cu. Asinain Pathian nih a ka pekmi si ka siang lo ka ti atu hi. Laimi Bawipa zaangfahnak thawng in inn hi Pathian nih a ka pek. Atu ka ṭhutnak zong hi ka inn i ka khaan chung bak ka cazohnak le ka thlacamnak khaan si. A ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. Laimi zapi ti awk deuh nih sia hello. Hello. Oh. Oh, okay. Na line tla rua ka ti na van call ka hmu kho lo. Si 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 ko. Laimi zapi nih theih deuhmi le Pathian zong nih ti cun mi zapi zong nih Laimi caah zei kan ti lai arfi le thlapa pakhat bantuk ti mi Pathian rianṭuan lei zongah siseh cun a dangdang lei zongah ca lei zongah siseh Pathian nih thim khunmi kan ti lai maw mi thim hmasa mi kan ti lai maw a biafang kha kan i palh ahcun kan ngaithiam u law kha thim hleice khunmi phun ah khan Pathian nih van in hman ve mi van thlah ve mi cu zapi theih si kan van in lawmhpi thla zong kha kan van in campi timi kha van langhter ta ka duh. Atu zong hi kan zohmi cu an van kai thluahmah i 580 hrawng an phan cuahmah cang cun kan nih zong kan biaruah sau pah ve cang i nangmah pumpak zong na ba lai cun pehcat lo te i a kan zohmi zong kha a ba ngaimi zong kha rak um khawh si lai. Cucaah cun a donghnak lei le a toi lei deuhnak khan kan kal lai i a si khawh ahcun atu biahal ding tete tu hi kaa khat kaa hnih hrawng in leh khawh tu kha a van i zuam law cun hi pawl hi cu zei kan ti lai naa timh lomi tete zong si khawh an si i Laimi ah evangelist hmasa bik na si maw? A hmasa bik ka si lo. Atu naite ka van chimmi evangelist Sangbel kha, Pu Sangbel kha keimah hlan ah kum sarih advance in a kalmi si. Cun keimah hlan ah Bungkhua U Phunuk kha keimah hlan ah thla sarih hrawng si. Le cu lo hi cu keimah hnu deuh i a chuakmi ngawt an si. U Phunu na kan thih tak i Pu Sang Bel tu zan a nung rih. Kei hi Laimi lak ah a masem pawl ka si. 1970 kum kha thawngṭha chim ka vah kai thok kum bak si. Atu hi a kum 50 bak nak ka tlinnak si. Thawngṭha ka chim kum 50 nak a si. Atu hi rianṭuantu ka hawile tete sawm i rawlhrawmnak le Pathian sialomnak biachim zong ka duh ngai nain COVID-19 zawtnak ruangah zeihmanh kan cawlcang kho lo ve. Ka inn thar te zong hi ka lawmhpi hna seh ka ti. Ka inn zong hi Halkha khua inn ah hin inn dot khat ah ṭha cem mi si lai tiah ka ruah. Concrete concrete special bak si pe 40 pat le Pathian nih a ka pek. Cucaah cun ka inn thar te zong rak ka hmuh piak ve hna seh law Pathian sin lawmhnak bia kan chim lai. Kum 50 tiang Bawipa nih a rian a ṭuan kho deng ka timi hi kaa lawm tuk i lawmhnak bia ka chim lai ka ti nain hi COVID-19 zawtnak ruangah zeihmanh tuah khawh a si lo i hitihin ka um caah a si. Cucaah cun lawm taktak. Kan i lawm, kan i lawm. Hi hnu kum zeizat hrawng dah Pathian rian ka ṭuan kho ko lai tiah zumhnak le thlacamnak na ngeihmi si? A rauh hlan ah kum 70 ka tling lai i kum 70 ka tlinnak ding kum hnih a duh. Le zeikhom hmanh sehlaw Pathian nih caan a ka pek sehsen kum 75 tiang hrawng hi cu zawtnak dang hna nih a ka tlak buak sual lo a si ahcun ka chim khawh ko lai tiah ka zumh. Ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm. Siseh, siseh, atu mipi lei van halmi tete zong a van, van kan, kan bia ṭhing a van kir zong a bangmi um lai i asinate khan a donghnak lei si ca khan kaa khat kaa hnih in lungduh a si lo zongah khan ti kaa khat kaa hnih lawng te khan van leh khawh ah khan cun bia zong kha van i fun deuh kho hnga i hika Bawi Ceu Hmung timi nih a van halmi si i cheuhra cheukhat hi nuhmei sin hna hei ti bantuk nuhmei pahmei sin hna ti bantuk pastor dang sin hna pek hi a sualnak um maw ti si. Si maw? Sia. Delhi lai mi sin a thawngtha ka rak chim lio an halmi si. Ka lehnak kha atu YouTube zongah an chuah pah caan a um tiah ka hmuh. Cheuhra cheukhat i khuazei dah kan pek lai ti si. Ka lehnak cu Pathian ram a kauhnak ding hmun ah pe ti kha ka lehnak si. Cheuhra cheukhat timi cu Pathian ram kauhnak ca kan pekmi si. Thawhlawm vialte le cheuhra cheukhat timi zong hi kan peknak a chan cem hi Bawipa ram kauhnak ca a si. Cucaah cun Bawipa ram a kauhnak ding hmun ah pe ko. Bianbia atu na umnak hmun i na pek i Bawipa ram a kauh cun ṭha ko. Asinain atu na umnak hmun i na pek ru Bawipa ram a kauh hlei lo ahcun mu pumpak sin zong a pe ko. Evangelist sin zong a pe ko. Missionary na theihmi sin zong a pe ko. Asilo hmeinu hmeipa sin zong a pe ko. Bawipa ram a kauhnak ding hmun paoh pek ṭha. Kei cu fenghlang tein ka chim ko. Delhi an ka hal lio zong ka chim. Ka umnak pa si ṭa a kan hruaitu hi a piangthar bak lo ti thei ning law ka cheuhra cheukhat cu ka pe hrimhrim lai lo. Zeicah? Piangthar lomi pastor pawl nih Pathian ram an kauhter bak lo. Zeitik hmanh kauhter bal lo. Pathian ram chim lo Satan ram tu an kauhter. Pek bak lo ding. Hrin ṭhan lomi pa si ṭa sinah pek bak lo ding ka ti ve ko. Cucaah cun a mipum ka sawh bak lo mu. Pathian ram ka kan peknak nih Pathian ram a kauhternak ding hmun a simi paoh i pek kha Pathian nih a duh bik. A cohlan bikmi zong a si. Kan umnak khui Khrihfabu an hrin ṭhan i hruaitu hna an hrin ṭhan i Pathian ram a kauhter i si pek bak ding. Zeihmanh lunghrinnak um lo ding. Sinain a Pathian ram an kauhter lo hi te an hrin ṭhan bak lo te. Cheukhat hrin ṭhan lomi pastor cu mu an hrin ṭhan lo lawng si loin hrin ṭhan hi an huat i cucaah dawh Mizo holh hna hna pianthar hna an ti cu an huat tuk. Kha hna pawl nih khan Pathian ram cu samzai ngawh hmanh an karhter bal lo. Cucaah Pathian ram a kauhnak ding hmun i na hmuhmi ah thlacam law pe. Cu ṭha. Siseh, siseh. Kan i lawm, kan i lawm. Asiahcun uh, hika ah kan nu pakhat nih Pi Iang Bor timi nih a van halmi uh, kaa khat kaa hnih hrawng an van kan let kho lo ti kan duhmi cu a si ahcun uh, hrin ṭhan lomi van timi zawn te kha a biahalnak nih a van khen ngai i hrin ṭhan lomi hna an thlacamnak cu Pathian nih a let lai maw, a thei maw ti phun khi si. Hmm. A hlan ah phung ka rak chim ka ah hin hrin ṭhan lomi thlacamnak thil pek vialte Pathian nih a thei lo tiah fak tuk in ka rak chim. Uh, duhfah ruangah hin kan bia a luan tawn cu mu. Asinain Bible ka rel lengmang i ka hmuhmi cu lamkaltu dal hra ah kha ka van kal i e hrin ṭhan lomi thlacamnak Pathian nih a theih ko ka ti. Ahodah si cun Cornelius ralbawipa Cornelius kha a hrin ṭhan hlan i a thlacamnak le a thilpek misifak a bawmhnak kha Pathian nih a theih. Cucaah cun Pathian nih vancungmi a thlah i langhnak a hmuhter i kha Peter kha sawm law na inn ah phung in chim seh ti bak ko. Kha ṭha tein ruat. Peter a ra i a inn ah phung a chim i a hrin ṭhan bak ko. Kha a hrin ṭhan hlan i a thlacamnak kha Pathian nih a theih. A thil pek zong a theih. Asinain i chuah sual hrimhrim lo mu biangaitu vialte a theih ka ti tikah hrin ṭhan a herh lo tinak ma si? Nemmam. Cornelia kha i Peter kha sawm lo in um seh law cu hrin ṭhan lo piin hell a kal ko lai. Na hrin ṭhan lo in na thlacamnak cu Pathian nih a theih ko. An lawm ko lai asinain khaka khan donghter a duh bal lo. Na hrin ṭhan khawh nakhnga caan rem an pek hrimhrim lai. Caan rem an pek lai. Cornelius zong a pek ko te. Cucaah cun phungchimtu Peter a ra i Jesuh khamhnak kong a chim in hrin ṭhan bak ko. Cucaah cun hrin ṭhan lomi thlacamnak zong an i biatak cun Pathian nih a theih ko lai, an thilpek zong Pathian nih a theih ko lai. Asinain an hrin ṭhan khawh nakhnga Pathian nih caan rem a pek hna lai. Cucu a biapi ngaingaimi a si. Ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh, siseh, uh, mah veilo te kha van pial ta ko ning law, atu nai cheu cheukhat peknak ding hmun kha uh, khakha atu uh, veilo zongah khan comment zongah khan atu hi minung 570 hrawng tung hman a kan zoh i pakhat nih van timi ah khan i kha atu hrinṭhan lei pek ding timi hrinṭhan mi sin lawng pek ding timi kha Oh. Bible ning ma si maw nangmah pumpak hmuh ning ti lei deuh kha van si. Oh, a ṭha. Bible ning bak si. Hrinṭhan lomi hi Bible nih zumtu a ti bal lo. Pathian fa zong a ti bal lo. Bible nih zumtu timi cu van pehzulh tiah ka duhmi cu Khrihfabu sin thengte ah pek ding timi hi teh Bible ah um maw? Um lo. A um hrimhrim lo. Pathian ram kauhnak ca pek ding si ko. Khakha Bible nih a tinh ning te si. Cun keimah zong hi atu Hakha ka umnak a san hi Halkha ṭhanghnak ruang a si. Halkha ṭhanghnak a tlun tikah Halkha ah an ka kawh i ka um i cuka cun Pathian nih rianṭuannak ministry a kan dirpiakmi cu CEF ti si. CEF ah Chin Evangelical Fellowship ah hin director kum kua ka ṭuan. Cu ka ṭuan chung zong ah hin mi tampi an cheuhra cheukhat an rak pek. Rak pe kan ti bak lo, kan au bak lo. Asinain an rak pek. Zian an rak pek ka ti ko. An rak pek zong ziah bu na nei lo maw na bu na pek lo ka ti. Si lo, thla ka cam i Bawipa ram kauhnak caah thlarau tlau tlaihnak caah ka ti ka rak pek ni. Kan el kho hna lo. Mu. An umnak Khrihfabu pek kha an lung a ting lo mi an um. Te ca an hruaitu lak ah hrin ṭhan lo an tam. Hrin ṭhan lo lawng si lo a dotu hna an um. Kha hna sin pek kha a duh bak in an duh ti lo. Cu chan zei khom man selaw pumpak min chim si loin aho bu kan ti si lo mu. I cheuhra cheukhat cu thla cam law Bawipa ram a kauhnak ding hmun ah pe. Ministry pakhat khat zongah pe. Mu. Pumpak sin zongah pe ko Bawipa ram a kauhter ding a si ahcun. Khakha hi keimah pumpak ruahnak menmen si lo Bible nih a duhmi hrambunhnak bak a si ti kha kan theih herh mi si. Siseh siseh mah hi cu a caan tampi ahcun Khrihfabu lawnglawng hi Pathian sin a phanmi si ti kha biafak deuh extreme deuh i biafang hman kha um tawn le mah Khrihfabu pek a hau. Mah Khrihfabu pek lo cu nawl ngeih lo si ti lei kha a tam deuh tawn i na van fianter i a ṭha ngaingai timi te kha. Caan dang zong ah khan a um sel kan chim te lai lu. A ngaingai ti sin Khrihfabu kan timi church hi no ka chim tawnmi biafang tawi tein Pathian nih vawlei cungah church a dirh. Minung nih bu an dirh. Denomination. Pathian nih church kawhhran a dirh. Minung nih bu an dirh. Kha. Cucaah cun Baptist bu ti hna hi Pathian dirh a si lo, minung dirh mi si. Methodist te zong Pathian dirhmi si lo, minung dirhmi si. Vawlei cung i bu vialte denomination hi minung dirhmi si. Pathian dirhmi cu chat lawng si. Kawhhran lawng si Pathian dirh. Si hmailei zongah khan biaruahnak kha pehzulh khawh kan van i zuam lai i kau deuh vima zong khan kha kong zong kha zeidah sullam si ti bantuk zong kha kan van i hal vima ṭhan te hna lai i cu pinah nangmah tuanbia kan theih tawnmi pakhat te ka van hal ṭhan ta lai i minute minute pakhat pahnih hlan hrawng ah dih khawh ahcun ṭha tuk dingmi te si. Cucu zeidah si tiah cun biakam biakam thar ti maw si ka palh sual dek maw Bible ning ti maw si maw hi hi ka palh ahcun van ka remh ṭhan te law hi hi tlau seh law a fukfak ti maw si a ning te ti maw si a fukfak in hin cun ka ṭial khawh dih lai ti phun kha tette kha ana khang ti kha kan theih bal phun ka si i kha kha a tuanbia na vung kan chim kho hnga maw? Ah, mah kha kha zei lo si. Ah, kan hnunglei caan a luan ciami kong ka chimnak si. So, 69 October thla ni hlei nga zan ah hin Bawipa dawtnak ka hngalh. Ka hrin ṭhan, ka nun ai thleng bak. Cu October mu, ka rak tlung i November ah tipil ka ing. Cucun December kha Christmas le kum thar dawn ah ka hmang. Cucun kum thar thaizing bak ah khan ah Pathian kawhnak hi ka el kho lo ka ti thawngṭha sim ah ka vak colh. Kha kum so cu 70 kum kha thawngṭha chim ka vah kum a si. Khaka bak ah khan Lai Bible thiang a rak um rih lo caah Mizo Bible hi ka rak tlaih i Mizoram i ka umnak nu nih present a rak ka pekmi si. Ka rak tlaih ka rak rel i chun nitlak dengmang hin ka rel tawn. Nan khuadei. Phungchim ka vah zong a lai lei a khuate ah lawn kal dih sun ah kai manh i tlang ah ramlak ah ka kal i Bible ka rel ka ti khan Pathian sin ah thla ka rak sam tawn i khati ka van rel ka van rel ah khan kum sarih ka van rel ai hin cun 1977 mu kha hrawng ah khan cun ah zia Biakam Thar Bible hi Pathian nih a ka hngalhter dih ko lo maw ka ti caan um. Sisun. Biakam Thar hi cu tlau hmanh sehlaw rel nuam tawk in mu. Hrelhmi nei bak lo cu ka ti lo. Ka hrelhmi cu um ko lai in rel nuam tawk in cun ka ṭial khawh ko lai ee ti ka rak chim bal. Le cucu 75 in 77 hrawng kha a si. Atu cu kan tar cang kan upa cang i mu kan philhmi zong kha a um pah len ve cang i kha lio caan te chun zan hlan i Bible ka rak rel lio ah cun khuaruahar Galati cakuat hna hi dal ruk a si mu dawn ah biakinn ah a hram thawk a dongh tiang ka rak chim rak zoh u ka ti an zoh i pakhat hmanh ka palh lo Khati te hna khan Pathian nih lam a ka hruai. Pathian lamhruainak thawng lawnglawng an si. Cucaah cun ka chim tawnmi cu kei cu Bible hi ka lo hma si ee ka ti tawn i Laimi cu lo thlo kan si. Kan lo hma lo an kal i an lo hma kha an ṭuan. Kei ka lo hma cu Bible si ee ka ti i Bible hi lo hma ah biatak tein kan lak i kan rel Thiang Thlarau kan i bochan ahcun hngalh khawh a si ko. Siseh, siseh. Ropui tuk hringhran. A sunglawi tuk hringhran. Si. Kan i lawm tuk hringhran. Um, Si. Siseh, atu biahalnak pakhat ka van tanh ṭhan ta lai i mipi lei biahalnak ṭhiam si. Ana ba ngai cang ko lai kan biaruah zong a sau mi cheu nih cun ngaih nan nuam tuk e ti si mi cheu nih cun hi kan cim lo e ti si i hnawh tuk duh hlah u ti hna ti si i mah belte cu hnawh lo zong a ngah ve hoi ti lo kan kan sau ngai cang i nangmah zong na ba tuk cang lai i pakhat te van tanh dingmi cu a anih nih hin Jesuh zum seh, anih nih hin hrin ṭhan seh, anih nih hin Thiang Thlarau co seh tiah hin Pathian nih a thimmi mi minung phun hi an um an um cia lai maw ti si. Um lo. An um hrimhrim lo. Bible ah hin khaukhih timi cu um bak. Pathian nih a hlei khun in a rian ṭuan ding i a khaukhihmi hna zong an um. Kei zong hi a ngaingai tiah Laimi ca in khamhnak thawngṭha bia chim le khamnak thawngṭha kilven rian hi Pathian nih a khau khih bak ti ka zumh. Cucu a rianṭuannak a si. Asinain Pathian nih anih hi zum sehlaw anih hi zum hlah sehlaw timi, anih kham si sehlaw anih kham si hlah seh timi Bible ah a um lo. A um dengmang a lomi zong a um nain a si hrimhrim lo tinak Bible hi a tam deuh. Cucaah biatlang a chattu cu zeidah a si? Jesuh nih zei bia dah a hman? A zummi paoh kha maw? A zummi paoh ti hi Jesuh biatlang si. Ha tin ruat paoh timi cu thimmi a um lo. Thimmi um sehlaw zummi paoh ti um phung si lo. A thimmi nan zum ko lai. A thim lomi nan zum lai zum, zum lo ko lai. Sinain Bible ah a zummi paoh ti a um caah hin zumtu si ding i thimmi an um lo. Asinain Bible ah hin Biakam Thar ah thim timi biafang le elect mu Mirang nih elect an timi thim timi le khaukhih timi 17 hrawng kha vialte kha zumtu a simi kha Pathian thimmi an si ti a chimnak a si. Zum ding i thimmi an si lo. An zumh hnu tu ah Pathian thimmi fanu fapa van vanro a cotu ding an si tiah a timi kha an si. Zum ding i thim um. Siseh a ṭha tuk hringhran kan i lawm ngaingai. E sia kan van dih ding si ko na te khan nangmah pumpak hmuhning pakhat van tanh ta ṭhan ka duh i i cucu zei thla si tiah cun Jesuh Khrih changtu ah khan ti lamkaltu pawl kha i lamkaltu pawl kha anih kha zultu dang hna hnak hmanh in khan Jesuh Khrih aiawh kho deuh bik ding phungsan ah hin Khrihfa biaknak han mi tam mi tampi nih hin ruahmi phun khi si. Nang zeitin na hmu ahodah lamkaltu zultu pawl hna lakah khan ti hodah na uar bik Peter maw na uar uar lei khan hei hmang ko si law biafang kha maw i zultu ah hin a anih hi cu a sinin thazaang ka ngah ngai ti bantuk pungsan na na ngei maw? Si ko. Ngaingai ti ahcun lamkaltu kan ti tik Jesuh nih 12 a thimmi lak an si. Pakhat kha Judah Iskariot kha cu khuachia rak si. Hrin ṭhan lo hrimhrim khamnak zong a hmu lo hrimhrim si. A dang 11 hna kha an si ko. Khakha lamkaltu ti si. A sullam taktak cu khakha Mirang nih apostle an ti. Apostle si ding ah hin Jesuh a mit bakin a hmutu si lai. Jesuh chimmi a hna bakin a theitu si lai. Jesuh a thihnak le a thawhṭhannak mit bakin a hmutu si lai ti kha apostle lamkaltu si si. Khakha an si ko. Le cucaah cun Jesuh changtu kan ti tikah hin zeiti lei khamhtu a sinak an chang ti a si lo i a mit bak i a rak hmu i a hna bak in a rak theitu a lei cung a nun lio lawng si lo a thihnak thawhṭhannak tiang hmutu an si caah Jesuh a van changtu te kan chimnak a si. Khaka ah khan uar hlei ding zong an um lo. Anmah le an sinak zawn cio ah apostol lamkaltu an si dih ko. Asinain Pathian nih a hman khunmi hna tu cu an um ee. Peter zong kha Pathian nih a hman ngai, Johan zong kha a hman ngai. Asinain cuti i duh na thim duh thim khawh a si i kei ah ka nunnak i a ka cawmtu bik le ka uar bikmi cu kha hna lakah si loin kha hna hnu ah Pathian nih apostol dingah a dang tein a thimmi hi Paul hi si. Amah Paul bak zong nih Jesuh cu ka mit bak in ka hmuh kha teh a ti ve bak ko i mu. Cucaah a thawh ṭhan hnu a mit bak an hmuh. Cucaah cun Paul hi lamkaltu pakhat a si ve caah kei cu Paul nih hin tampi ka nunnak hi a ka cawm i Paul hi thawngṭha biatak a chim lawng si loin thawngṭha a kilven ning ralṭha bak in thawngṭha kilvennak rian a ṭuanmi hna ka zoh tikah hin aw hi pa keneh hi ka zulh bak ding a si ka ti i atu hi ka min hram ah in Paul ka bunh lai hlah maw ka ti pah nain Laimi lak han a bunh men tam tuk cang i a si khom sa tlai khon i van bunh ve zong cu um ko seh ka ti i ka min a min tu kha i hlak loin a cawnpiaknak le a kal ning tu hi cu kei cu ka nun a ka tongh bak i atu tiangin zulh ka timhmi kha a si. A bik in thawngṭha a kilvennak rian hi ka uar taktak. I kei zong hi thawngṭha ka kilvennak ah hin mi tampi nih rualuk cu sawi a hmang an ti mu. Sawi a si lo. Cawnpiaknak hmaan lo a cawnpiaktu bak hi cu an min bak zong chim ding. Asinain anmah pumpak nunnak ah a hmaan lo a ṭha lo tinak kha si lo, an zia ṭha lo tinak si lo. An cawnpiaknak a hmaan lo ning hi cu fel tein kan chim lai, an min bak zong kan chim lai. Khakha sawi a si bak lo. Paul zong nih an min fang bak a chim, Huminai le Fileta a ti hna i Timote cakuat an min bak zong chim hna. Cu can cawnpiaknak hmaan lo cu an min zong ka chim lai. Anmah cu ka hua lo pumpak in. An cawnpiaknak a hmaan lo ning hi Lai mipi nih an hngalh a hau ti kha kei ka kal ning le ka hmuh ning. Cucaah Paul hi ka uar bik si ko. Siseh, siseh, kan i lawm tuk hringhran i Thawngṭha Production nih a voi hnihnak biaruahnak kan in ngeih si i a voi khatnak zongah a zohtu khan tampi atu hi a voi hnihnak ah hin cun a let bak in minung kha an tam deuh i i cucun mipi sin zongah theihter kan duhmi cu mipi a kan zohtu minung 500 lengkai nan si i nan cungah kan i lawm tuk hringhran i atu sia sia Ruat Uk he hin hmailei zongah biaruahnak kan ngei ṭhan lai i hmailei kong tu hi cu a van linsa deuh chin lengmang lai i a bik in bantuk lei zumhnak hmaan lo ti bantuk a biafang hmanmi pawl cun annih bu khi zeitin thla na hmuh hei ti pawl cun zei ruang ah dah kal sual in na hmuh na hei ti hrawng hrang zei ruang ah dah piangthar chin ṭhan lo na ti hna hei ti le zei ruang ah dah pathum pathum ma si pakhat ma si ti pawl kongkau kha kan i ruah hna lai i nuam tete khan ti ke bia el phunphai si lo khan kan i suai nuai hna lai i a caan ahcun tawi deuh caan kan hman caan zong um lai a caan ahcun hi sau deuh pi caan kan van hman caan zong kha um lai mipi zong nih khan ruah zia kan thiam piak ulaw thlacam kan bawm cio ulaw siapa zong kha thlacam in bawm cio hna si law a si ahcun tu hi kan dongh mang lei kan kal cang i mah kan dongh hlan te ah lungsiaherh sawsawh ti hmailei zong ah cun i ton ṭhan cu um te ko lai caah khan a hi cu van chim ta ning ti na van leh cia mi zong ah khan ka khat ka hnih hrawng maw a hi cu van nolh ning te bantuk maw thil thar maw van van chim pe ta na duh mi hna um maw sia? Kei cu duhmi pakhat tinhmi pakhat kalning pakhat lawng in kalmi ka si. Cu zeidah si ti cun Pathian nih minung caah kan herh bikmi a bia a kan pek Bible. Mai Bible hi Thiang Thlarau bawmhnak i bochan in kan rel lai. Kan relmi kan theihmi Pathian bia cu a tak bak in kan i nunpi lai. Mah kha Laimi caah saduh ngan bik ka that i mah cu ka kal ning zong a si. Cucaah tu na van chim bantuk hmailei kan i ton zongah Bible ning in a kal lomi paoh cu mi zei bu an bu an si zongah pumpak an si zongah anmah tu huat lo ding. Asinain an cawnpiaknak a hmaan lo ning, an bu kal ning, Bible ning a si lo ning cu langhter bak ding. Cucu dawt a si. Kan dawt hna caah a si. Timi zong kan theih. A herh ngaingai si e. A kan zohtu vialte zong Laimi mi tampi nan si. Ka lawm keimah zong atu ah Thawngtha Production pawl nih hi bantuk an tuahmi zong ka lawm taktak nanmah cung zong ka lawm i kei cu ka rian cu atu zong ah hin Pathian a hna tlak si ahcun atu lockdown hai Kawlram ah virus a ka sin lengmang i zeitik tiang si le an ti tu kum hmai kum zong awk kho men. Cu caah kei zong hi ministry pakhat hi ka tuah lawlaw zong a herh men lai. Online ministry hi ka ti mu, media ministry. Ka tuah dingmi cu zeidang si lo. Thawngṭha kilvennak rian timi hi kan tuah hi a herh ngai ti zong ka duh i hmailei caan zong kan i ton khawh i Pathian nih rem ti ton ṭhan nan ka duh si le ka rian cu thawngṭha kilven rian a si. Thawngṭha ning tein kan kal ding si. Mi zei bu kan si zongah thawngṭha Bible ning tein kan kal a herh ti kha kei ka kal ning si. Cucu ka biacah le Laimi ca ka duh piaknak bik zong a si ko. Kan i lawm tuk hringhran. I mipi a kan zohmi a vialte cung zongah khan kan i lawm tuk hringhran. Cun a bik in atu biahalnak tete zong kha a van tam ngai tikah khan kan hal manh ti lomi kha mipi lakin comment tete biahalnak tete tam ngaimi zong kan hal manh ti lomi um i kha zong kha kan van zoh ṭhan ko lai i atu kan hmailei ton ding zongah khan a remmi tete kha cu van hal ti bantuk kha kan van i zuam lai i cu pinah atu Thawngṭha Production atu live kan thlahnak message zong khan mu comment zong khan biahal duhmi dang hna nan ngeih ah khan cun van thlah khawh kha si i timi kha donghnak bantukin lawmhnak bia van chim ka duh. I siapa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Facebook ah kan zohmi vialte na cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan zate Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Amen. Ka lawm. Mangṭha chun ṭha dih hna u law. Mangṭha chun ṭha hna u.